Bon tardi, bon tardi, radio escuchanan di Bos di Boneiru. Ata nos atrobe aki den e programa di deporte. Caminda nos no ta number un, nos no ta number dos, ni nos no ta number tres. Nos ta nos mes. Nos ta nos mes. Den studio nos tin Feliciano manera costumbre portugues. E portugues ta. Un saludo pa Erika Mercera tambe. E ta den sintonia yanan. Awe tambe nos ta bai tin un invitado pa nos kombersá kuné. Djis aki ratu boso ta bai mira ta ku ken nos ta bai kombersá. Personan ku ta sigui nos riba nos plataformanan di televishon. Nos ta ranka sali awe ku muzik, ku muzik. Dia di Boneiru ta na kaminda ke men laga nos laga un watapana. Pali watapana. Watapana. E grupo yama Watapana. Watapana do Guillermo Yanga ta canta. Bamea! Ok, laga nos ban scucha. Bo por come bo barika ye. Wak nos cultura, nos gruponan crioyo, nos bandera, wak nos laman. Dia di Rincon o dia di Boneiro, tur esakinan ta trek tur ring de bek. Bonito asina, dia di Boneiru ta na kaminda. Mira ki pasa wami, wami no dal un uniforme aki ku kolornan di dia di bandera di Boneiru. Wak e Feliciano, wak e kolor. Wak e kolor. Uniformnan kolor di dia di Boneiru, kolor di uniform di nos selekshon di Boneiru tambe pasobra den luna di sèptèmber nos selekshonnan ta bai hunga. Nos tin selekshon dama ta bai hunga, selekshon di kabayeronan tur ta bai hunga den luna di sèptèmber, luna di Dia di Boneiru, Kopa Dia di Boneiru tambe ta na kaminda pa djabièrnè ki ta kantidat di kos ta bai tin. Anto Kòrsou a selebrá en grande nan muchanan di Little League ka sa di sali supkampion mundial na Willemsport i tambe Kòrsou ta selebrá un bia mas un hoben di nan ta debutá den Liga Grandi ayera ku Boston di Red Sox. Kaminda e mucha homber ke a yega na e prome riba e prome swing. Para ketu liña di hit pa right. Bon, yu Kòrsou mas den Grandes Liga aya na Merka. Manera nos a bisa bo, nos ta bai kòmbersá ku awe nos tin George Kroon den nos programa. Nos ta bai kòmbersá ku George Kroon riba. Parti di deporte nos sa ku Jòt Kroon ta hopi lidiá ku yudo, pero ultimonan ke ta ku su wega dominonan e ta bati changá aki bati changá aya. Bon e ta gusta organisá torneonan di dominó na Rincon, anto nos ta ban kòmbersá kuné. Pasobra nos a komprendé tabata tin un torneo ka hunga un kampeonato di dominó a saka kampeon pero ta tin algu mas ka sosodé den e ultimo dianan. George Kroon, bon bini den nos programa. Ate Mike, konta nos, kiko bo tin na kachete pa nos di dominó? Bon tardi Randy, bon tardi oyentesnan, Feliciano, Muchamo, bon tardi. Si, mi ke kuminsá na pidi diskulpa, bia pasá no tin un afsprak pero un tiki pobresa den komunikashon ku ami ku Erika, e kos no por a bai dor, pero mi ta awe. Anto ya lo mi papia i duna notisia riba tur lokual ku Renny puntra mi. Aha, asina e. Nos a komprendé ta tin, ta tin algu di dominó den e dianan aki? Sí, eigenlijk wikènt ku pasa nos a sera por bisa temporada di dominó, pasobra despues ku nos a drai kampionato ku a kuminsá tres di yüni i a Terminá dia sinku di augustus. Sí. Konta nos un tiki di esun, e e kon e kampeonato ei a drei, esun di tres di yüni ku a kaba. Ya, esei ta un, esei ta un kampeonato ku tur aña ta bin bèk. Asosiashon di Dominó di Rincon ta organisá. I e aña aki, kontrario di otro añanan, tabata tin ménos ekipo ku a partisipá. Esun di mas ménos ku ta shete. Shete ekipo a partisipá. Tur ta di Rincon? Tempu, sí, tur ta di Rincon. Pasobra p'esei mes e kampionato yama Dominó di Rincon. Tempu nos a kuminsá e kampionato na na aña luna di yüni aña 2000, nos tabatin ocho ekipo. I despues di e ekiponan a krese bai te ta tin un dado momento tabatin dieskuater ku tabata partisipá. Pero e aña aki Jammer shete so por a partisipá. Mi ta kere e temporada lo tin di kofi ku kosnan ei a afektá e ekiponan tambe. Asina ta ku ya nos a bai guera ku shete mes. I ya, nos a kuminsá e kampeonato dia tres di yüni, nos ta tin hopi espasio, anto nos a ora ku e promé rònt a kaba, e promé buèlta, nos a tene un espasio promé ku a kuminsá ku e di dos buèlta, ku asina bin terminá dia sinku di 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 augustus. E timnan ka e tim ka bira kampion, e timnan a bai play-off. Si, mi tin e mi tin e e relato di es asina ku e shete ekiponan ku a partisipá nan a terminá asina den kampionato regular ku ta Geisa a sali kampion dies ganá dos pèrdí òf no el a sali empatá dies ganá dos pèrdí pero e ta den kabes dor di mas tantu sapato pasá na fabor. E otro tambe team ta un team nobo, ya tin dos aña caba ta draai si, cu ta Sparta, cu tambe sta di dos, dies gana, dos perdi. Na di tres lugar keda Elite cu ocho gana, cuatro perdi. Real Dynamite ta ta di cuatro lugar, seis gana, cinco perdi. Rincon Stars, cinco gana, shete perdi. Strea di Oro, dos ganá, dies perdí, i Los Amigos ku un ganá, diesun perdí. Asina e promé buèlta a kaba. Anto esnan ku a bai play-off tabata Geisa, Sparta, Red Dynamite i Elite, di kual Geisa a sali kampion, tres ganá, sero perdí, Sparta, dos ganá, un perdí, diestres sapato na fabor, nuebe kontra. Real Dynamite ami ta tin dos ganá un pèrdí, pero e tabata tin nuebe sapato so na fabor i dieskuater kontra. I Elite a keda na di kuater lugá di e kampeonato ku dos ganá un pèrdí, nuebe sapato na fabor di e sinku kontra. Anto esei e dia sinku e mes nos a parti premionan etcetera. I tambe nos ta tin e. Premio pa esnan ku a pasa mas sapatu, ya, esnan ku a pasa mas sapatu tabata Angelo Winklaar ku Kemuel Leito di e Club Sparta. Nan ta tin 19 sapatu pasá na tur. Ku 17 sapatu a keda na di dos lugá Mario Albertus, Mario Alberto. Alberto. Si, anto ku Rudy Frans di Geza, nan tabatin dieshete sapatu. Anto na di tres lugá tabata Redolf Felix i Shirney Ercilia. Nan tambe ta di Sparta, nan ta tin 12 sapatu pasá. Tambe nos ta tin premio Pa sapatu blanku, pero e aña aki niun hende no a logra pasa mas tantu sapatu blanku. Tabata tin tres, tres man ku a pasa sapatu blanku, nan tur a haña nan premio si. Si. Ya. Anto tabata Julian Cicilia ku Ervin Abdul di Los Amigos, Lionel Cicilia i Olivia Santiago di Rincon Stars. Anto e di tres tabata Ashley Rimon ku. Su Rensley Kroon di Real Dynamite. Nan tur e na tin un sapato blanco. Tur a pasa un sapato blanco. Si. Si, e sapato blanco nan ta lombre ori. Si, si. Si, si. E tur otro nan a pasa un cantidad di sapato. Esaki ta wega di dies, no? Den wega dominó Dies tret. Si, dies tret. Si. E men di un tin libra nada djesei nan. No, no, wega di libra ta. Ami ta yam'é wega di Kòrsou. Wega di Kòrsou, ok. Si, si, dies, dies sapato. Aki den Rincon tur nos ta hunga dies tres. Dies tres. Si, no, no ta posibel si pa hunga dies, dies sapato sinku libra. E no ta imposibel, e ta, e por hunga hunga, pero asosiashon ora e ta organisá ta dies tres. Dies tres, ok. Bo sa pakiko ta ready? Pasobra den e wega ei. No tin cuenta y ta mesco cu Merca no, no tin cuenta y empate. No. Bo gana o bo perde. Si. Na Merca ta. Asina ta no tin reglanan en cada en otro. Si. Cu si acaso un wega empata mes cuater cuater, anteori nos ta wak sapato na fabor y contra. Antes esun cu tin miyon record riba nan e ta gana e wega. Yes. Si esey tambe tin empate nos ta bay wak e fichonan total. Ka keda gana. Ora einan a bin un desishon. Pero si einan a bin di empate. A lot. Ante, no, a lot no. Nos ta buta tres mesa donde un solito wega. Ante esun ku gana dos. Si, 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 si. Esei ta ganador di e wega. Esun, ok. Ke men den nos wega dominó di Rincon manera ku asosiashon ta organis'é. No tin cuenta di empate. Ganador so tin. Ganador so tin. Anto e asociacion ta organisa wega di como nan den dominó bo tin shen, wega shen ata wega dos shen? No, no, nos no a organisa pero nos a cuminsa cu un proyecto piloto. Piloto? Mi proyecto. Nos a teste, nos a teste entre e e pausa ku ta tin entre prome round i dos round. Anto esei nos a yam'é, ame di ame yam'é mi a yam'é ka e dominó mi a yam'é kada kien por el suyo. Kada kien pa su mes. Kada kien pa su mes. Si, anto esei nos ta hunga ku te ku shen, kuatro kuatro persona. Pero nan no ta man. Ke me da haña den kaso e manera mi teste, mi teste ku kuatro persona na mesa di Kada kada un klup. na mes. Si, kada klup tin un persona na mesa, anto nan ta hunga kuatro bia, kuatro sapato, kuatro intento di sapato. Anto esun ku gana mas na na punto shon, òf ku gana mas, primero bo a pasa dos sapato ya bo tin ventaha. Bo a komprende? Anto e ora ei, ainan bo ta saka un ganador. Anto el a bai bon, el a bai bon, e tabata un un turno i tambe dura dos dia, dja dja saba dja domingo, anto e tabata hopi alegre, e tabata un dominó sin stress. Bo mende anto mi a mi a recomenda. George ku ta mi man ke mi por reclama el a pega un piedra pega un piedra mal el no a comprende ta mi me ku mi me. Si ta bo me ku bo me. Bo rabia ta ku bo me bo tin rabia. Mane bo kaba bisa eigen schuld. Anto e mi a recomenda e e clubnan si nan ke organisa toernoinan ke men pa rekodo fondo mi yon ponga tipi wege. Pasobra bo bo tin sigur ku no tin no tin ningun diskushon ni nada ku kos ni i e ta un dominó alegre i te esei tambe bo ta organisa toernoinan pa rekodo fondo pa tur hende bai kaba kontento meskos ku nan a bini. Oca dus mi ta spera ku timnan lo sigui e e rekomendashon. Pero e nos, mi no sa ku bo ta den futuro nan pon un kampionato asina tambe, pero e ta paresido na e kampionato internashonal. Ya, uniko ku e kampionato internashonal kuminsá sigur di dje ta doshen. Bo tin ku yega doshen pa sapato kai, komprende? Pero mi a keda di purba na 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 kon a bisa Kon a bisa hasi propaganda p'e p'e sigui anto ku den futuro nos ponga kontra otro islanan i por tanto por hasi te hasta sistema internashonal. Por ehèmpel manera awor ki nan ta promove hopi parti turismo por lanta un dia a bisa papia ku turismo biro ku no bisa oke ban organisá un toernooi. Anto nos ta invitá diferente pais tambe bin partisipá. Tabata tin un torneo sin ta tuma lugá na San Domingo. Na San Domingo nei ta tuma lugá, na Miami, na diferente nei, si. Algo grandi mirando ku na Boneiru nos tin hopi hungadó di dominó. Si, si, sigur, sigur. Pegadó di piedra tambe tin, no? Tin pegadó di piedra tambe? Ya, wak, den pegadó di piedra tin un adó di dominó normal, pero tin un adó di dominó ku ta usa seña. Awor ki den tempu di awor ta nan mes a bisa, kada ken ta hasi su kos. Anto mi a bisa nan ka asina ami ta dili ke asina. Dominó i seña no ta konta man, no konta. Dominó ta un mente, manera nan a bisa na holandes un denksport, ta un denksport e ta. Anto si bo ta bin ponga ku seña, wèl, ponga bo seña. Kon kon ta kontrolá e reglanan di dominó? Bon, tin un rèfri. Den kaso di nos kampionato tin tin rèfri. Anto e e reglanan tur aña ta pasa riba nan, anto loke ku ta wòrdu apropá esei ta hunga kuné. Pero tin bia ta bin regla, sea nan wòrdu adaptá, apo bin un regla un regla nobo kompleto. Pero fe di despues di aña 2014 no a bin regla nobo. Ya wel si ami yega duna un lo ke bisa un klinika di kon pa bo e refrinan por maneha wega, kiko ta e e kosanan ku bo por usa pa si un kaso bin dilanti kon bo ta tuma desishon. Anto esei ta en akordansia en akordansia ku e direktiva di e klupnan nos a purba hasié mas tantu ku posibel. Pero ultimo tempunan aki e dominó a bira mi ta bisa usted ami ta haña e dominó bira hopi agresivo. Tin hopi agresividat den ultimo añanan aki Boneiru a yega hañen ku yen agresividat anto mi no sa ta dikon. Mi a kere ta den deporte yudu so mi ta mir'é. Pasobra tur otro deportenan ku ta kuminsá pasivo tin agresividat den dje. Anto esun men kuminsá tin agresividat? No tin nada. No tin nada. Mi por papia di otronan di bokseo ku otronan pasobra mi no kosanan pero e deportenan di kompetensia. Ku ta e kompetí di kombate, bo no haña agresividat den dje. Oye, laga nos splika oyentenan kiko ta tin wikènt ei di Domino. Ah, wikènt ei nos ta bin ku dos, un di dos oportunidat pa e hungadónan. Pa motibu ku e aña aki no ta tin wega di tur strea. Ya, nos a muchu muchu tiki ekipo, enton mi bisa nan ta bal la pena nos hasi tur strea, enton tòg A base ku e hungadónan a keda punta punta anto nos a bin ku un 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 laga bisa un na kompetisi pero ta un torneo ta di dos dia pa e klubnan kada un por a manda nan miyon pasa doy sapatonan a base di rèkòrt ku tin anto nan pero nan ta liber pa disidí ken nan ta manda si bo mira anto nos a opta pa dieseis man. Caminda nos a duna e campeon cu e subcampeon oportunidad di pone tres tres man que men di nan den nan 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 Sí, sí, bira sí. seis Sali tawa. Champions League bo bo yam'é así, Sí, un Champions League di dominó. Sí, anto ora esei a tuma lugar e weekend ei, anto nos no a logra tampoco nos meta di dieseis dieseis man, pero nos a logra na yega te dies. Yeah. Ya, anto di e dies nei Nos a nan a hunga djasabra e prome e prome rond, e prome buelta, saka e miyon e sinku ganadornan. Anto e perdedornan a hunga e ora ei djadumingu e prome laga di prome buelta di wega, kaminda nos a saka e miyon perdedor a haña vrijlot pa bai den e siguiente siguiente cosa. Anto e otro kuatronan ora a topa. Ku otro anto a saka dos ganador pa asina nan a bira ocho. Anto dia ocho nei nan a lucha lucha te ku nos a yega tari net net ora e wei bala ta bai kuminsá nos a logra tòg pa akab'é i eseinan ta Mario kon a bisa Felberon i Sarkis Felberon i Sarkis di Geza a sali kampion. Subkampion pa kolmo a sali di Geza tambe ku ta Mario Alberto Golori Frans. Anto na di tres lugar a keda Pangracio Pancho Cecilia ku Netty Trinidad di Los Amigos. Anto e di kuater lugar a keda Marlon Mercera ku Shorency Kroon di Real Dynamite. Real Dynamite. Si, esei esei tabata e resultado. Esei a pone ku e evento ei a sera e temporada di Domino tambe Si, pe aña sigur, aki. sigur, sigur. Pe aña aki asosiashon Di ta parti kla. asosiashon no ta bai tin mas. Nos tin nos tin un yamada pregunta na George Kroon over di Domino nos ta papia wei. No, tòg mi ke felisit'é mi ke felisit'é pasobra no ta awor aki. E tin años y añosnan cu e ta e organisa e deporte di dominó y tambe e deporte di judo. Corecto? Sí, sí. Antobra, dicon mi ta felicit'e y mi ke haci e pregunta aki, cu tin instancianan, tin sennan aki na Boneiru pa yuda hendenan ku tin buena fe i buena boluntat ku e instansianan ei ta yud'el pasobra tur dia ta mi ta tende ku tin kuantu miyon tin spesial pa deporte. George mi ke tende un kontesta di bo pasobra e pueblo ta skucha bo. Masha danki. Danki. Kon ta ki fondo? Kon e ayudonan den e parti aki ta bai pa deporte sigur di dominó? Bo, di dominó a bisa e aña aki, añanan anterior tambe, nos a aserká e komersiantenan di Derinko. Anto nos a haña apoyo di nan manera nan tabata por. Pero mayoria bia ta e asosiashon mes ta traha riba e fondonan. Nos ta hasi actividad prome cu campeonato etcetera pa nos nos sea ta un turnooi mes combina cu bendimento di cuminda soort di cosnan asina y e clubnan tambe ta paga nan contribucion pa participa anto e aña aki mi por bisa ya nos no ta di tur comerciante nos a haña e. Pa no bisa un kontribushon di gobièrnu sigur no, di Fundashon Wega Number tampoko nos no a nos a aserka nan, pero e hende ku a manda e karta a bai e karta pero nan a dun'é un formulario pa yena atrobe, pero nos a bisa ya no bai kuminsá na e kos ei pasobra nos sa kier ta. Keda kla ku e kampeonato a kaba. Nos a bai riba nos mes. Ya di parti di. Di yudo mi bisa den pasado nos a haña hopi basta sosten di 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 instancianan NGOnan. Mas tanto nos a haña sosten tambe di gobierno di Fundacion Wegen Numero tambe sigur sigur ya. Pero ami como lider a cuminsa mira den ultimo añanan ki cosnan a cambia hopi. Bo tin cu haci hopi esfuerzo. Nos scucha e yamada cu ta drenta akinan, anto nos ta switch over riba e parti di judo pa nos sa con ta bayendo cu judo tambe. Nos tin yamada? Nos tin yamada, nos ta wardando pa nos wak. Si, e parti di judo, con ta cu e parti aki? E ta. Preparacionnan. Awor aki mi a comprende dor cu di tin un break dor di e muchanan ta school. Si, nos tin, nos tin un vakantie awor aki. Tin un vakantie por E vakantie mucha da sigur sigur di parti Rincon. Ya, nos bai ku yamada. Yamada bo ta den aire, pregunta na George Kroon. Eigenlijk no ta un pregunta, e ta un aclaracion mi ke pa Ivy. Pasobra Ivy ta e pone bo semper e ta puntra cu tur su razon berdad tocante ken ta financia ken, ken tanto semper ken. Anto mi ke mustra Ivy loke cu George ta splica ei. Ta tene i semper nos tabata hasi kosnan. Nos no tabata spera riba niun gobièrnu, riba niun instansia. Ama drai un ekipo, un ekipo di SV Uri, ma draie basá riba kontribushon di e hungadónan i di fanátikonan i tur e hendenan, miembronan sostenedor i te asta komo mi por bisa i tambe mester na altura di dje. Ku nos organisashon hóben e tempu ya uri ku a wòrdu lantá den añanan ochenta bini ariba, anto ku nos dos biaha den nos temporada nos a charter desenuebe yené yen yen hende bai Aruba ku a keda un siman ya nan por bisa bini bèk dos biaha den nos historia sin nunka tabata tin laga bisa pa yora niun gobièrnu niun instansia esunnan ku kier a yuda ta yuda pero Nan ta bon bini, pero nunca nos no tabata preocupa cu esainan. Pasobra si bo bay tras di conai, anto bo no ta yega na nada pasobra ta pleitamento cu kico bo ta keda cu ne. Ta manera George a bisa, bo ta manda carta masha bunita, nan a perde carta pasobra ta por custumber den e sistema di organisacion ey, di gobiernonan aki, anto caminda bo tin haña papel otro bo bolbe yega. Ta manera bo ta bisa, bo ta bisa e campeonato a cuminsa te caba te ca cuminsa cu un nobo atrobe. Ainda bo ntende ni ken nan ku nan a bebe koffie o nan a bebe te. Danki, mi ta keda te. Ok, danki yo Eddie. Si George. Bon, mi mi por bisa, ya mi ta duna Eddie rason. So mi ta mi tambe ta pasa den e kosanan ei, pero mi ta un hende ku mi sa gusta pa pidi pidi pidi. Pero manera bo sa Randy, despues di dies dies, di aña dies dies, A bin un dip pa Hamilton den deporte. So sigur sigur den deporte di judo. Pasobra nos a perde afiliashon. Perde. Ke men no perde afiliashon, pero nos nos no por partisipá mas den regio pasobra nos mes di Boneiru mester wòrdu afiliá. Anto nan tin nan reglanan. Por ehèmpel nan ta bisa Pai futbol a men den segun mi ku un pais ku no ta riba su mes no independiente si bo bo mes sa ke a pasa Aruba awor ki Boneiru Kòrsou tambe bringa un koi dus pa olimpiada komo olimpiko bo no por partisipa sigur anto Bo pa bo bai, bo mester bai hunga den, bo tin ku kompetí ku Hulanda, den Hulanda, den selekshon Hulanda, anto ta kobo mayoria di nos atletanan na Boneiru aki, sea kua deporte ki ta, nan ta yega fasilmente. Bo ta sinti ku nan ta wòrdu tené abou òf no tin e medionan pa nan por krese bira un atleta profeshonal? E medionan pa bo yega na e nivel. Pa bo yega na e nivel pa partisipá. Hulanda ta riba un nivel e ta cosa. Anto kiko ta pasa? Mi ta haña ku ora ta bin e kambio, ku pa mi opinion esei ta, nos hendenan di Boneiru ku ta nos politikonan, gobernantenan no a pone aksento riba deporte. Korekto. Anto esei a bin e kink ku awor nos no tur tin sufri pa dje. Pero no, ami ta sufri, ami ta bringa, mi ta bringa pa mi yega bek. Ya. Un karta ku nos a manda gobièrnu mester djis bisa numa ta nos, Boneiru Judo Bond ta nos ta kosa e deporte. Nos tin, nos ta bai pa un yamada. Nos tin un yamada, yamada pregunta pa señor George Kroon. George, Tende, Eddy, masha masha danki. Ta kos ku tabata pasa den antaño pasá, ta bèrdat. Bo a papia bèrdat. George, T'esaki mi ta bisa, George, ku tin un botin poné na gobièrnu. Si mi ta robes Reni, bo por yuda mi. Spesial pa deporte. Anto mi ta mira un hende manera bo, George Kroon, ku bo tin e boluntat. Ora bon ta awor ki mi ta tende n'e oreanan aki. Mi tin años i años ku mi ta tende. Masha danki George, mi ke tende un kontesta. Ayo. Ya mi ta kere i mi tin rason. Ya, mi por kontest'é lo siguiente. Loke mi por contesta mi sa, mi tambe sa cu tin e botin ey y cu, pero pa e botin bini na vigor pa tur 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 ramo di deportenan cu tin un asociacion pone e mester bay via Sport Federatie. Gratie. Anto e Sport Sport Federatie tambe a busca modo di activa nan mes. Dos aña pasá, luna di yüli, pasó mi mes a bai reunion i mi mes a firma komo mi papá ta ta tin diesshete organisashon Di deporte ka partisipá. Mi tambe bai ku. Te ainda nada ainda mi a puntra mi a puntra un miembro ku ta dirigí ku ta Peter Silberi nan Peter bisa nan tin problema ku e parti di kon nan yama notaris pa drecha update e statuut anto pa ora ei pa e organisashon kuminsá funshoná pa e hasi tur e kos awo ami no bai para wara tur e kos otro aña aki si mi bisa di yudo di mi club No di bon di mi club. Otro aña aki nos ta haci 50 aña enton nos muchanan ta bay participa na un campeonato pafo. Ya. Ke men nos tin cu traha riba e pone e pe copi pa bond anto automaticamente di bond e ora e club y yuda otronan tambe ta haña e oportunidad cu nan Atletanan ta wòrdu George a afiliá. menshoná nòmber di Peter Silberi. E ta den e parti di Sport Federatie òf e ta e ta representá No, no tin, no tin, karate no tin un direktiva, Direktiva. un direktiva tanten ku ta hasiendo e trabounan, pa e trabounan bai kita kla pa e Sport Federatie No por sé, un kuminsá. chèns nos trese Peter riba e Alor, parti di pero Sport Federatie. kompará dos aña kaba, Sí. ta mescos ku mi bisa e karta ku mi manda pa gobièrnu e dia pa nos haña entregá na Pan American Judo Federation, nos a manda e karta riba un luna di juli. E tempu ainda Peter tabata traha. E mes a mèrshu tur e kone nos mes e rekuksa pa hiba e karta entreg'é na na e afdeling di kua nan yam'é esun ku ta traha pa tur karta nan den Di IZ no? No IZ mi ta kòrda su nòmber oki. Pero E karta ei, despues kasi un aña, nos a haña responde. Dikon? Paso pa mi di suerte, pa mi di suerte, pa mi di suerte mi topa Gezaghebber habri tempo e aquel entonces, Soriano na Magazine Rey, anto mi a puntr'é, e bisa mi a haña un karta. Anto e ora ei mi a disidí Di laga nos e sekretario traha e karta di nobo, anto bai entreg'é personalmente na un sekretario di GCL. Despues dos siman no a kontesta. Ku ta den luna di augustus, anto ta luna di sèptèmber di aña anterior no manda e karta. Anto e ekipo bai si? Ata nòmber di e afdeling, archief. Archief, ya. Awor ke a pasa? Komo lider di tantu aña mi ta keda sten riba hendenan, riba gobièrnu, riba ken, riba ken, nos mes ta traha riba nos kosnan. Ami a bisa mi mi disípulonan, mi esnan ku ta sigui mi den yudo, asina ki nos tin ku bai pa nos mes yega. Awor, en konekshon ku e selebrashon di sinkuenta aña, George Groen tin. algu planeá kaba, un proyekto piloto, sí, e proyekto piloto pa ku e organisashon di 50 aña di judo George Kroon den bario di Rincon. Wak, mi sistema di traha ta asina aki, mi ta planifiká adelantá. Anto tempu nos riba 30 aña en grande di Rincon Judo Club, nos a prepará un aña adelantá pa nos a yega. Awor ki mi a kuminsá tiki mas promé, pasobra awor ki nos ta bezig, nos ta bai traha un komishon di hubileo, anto bou di e komishon di hubileo ta bin tambe un komishon di aktividat. Anto pa no traha pa nos yega haña e fondonan pa durante un aña largu, oktober ki no hasi 49 aña, dus ta e otro aña ta 50 aña, un aña largu lo ta bai tin sierto aktividatnan Relacioná ku e 50 aña E ta e ku ta actividad bai ta pa bai otro. sigur ta te competencianan ke Sí, tur otro grupo competencia, e team trainings camp, entrenadornan internacional lo bini aki, ya nos tin nan palabracion caba cierto temporada nan bini pa duna clinica Clinica. un siman largo ya caminda cu nos Atletanan no di otro islanan so, pero di den region tambe por bin, pasobra ta entrenadornan internashonal di rango halto. A lo menos tres di nan lo bin durante e periodo òktober 23 pa augustus di aña 24. Tambe ta bai tin eksamen pa e dangraadnan. So awor aki Eric Cooks tin ku bai un dan mas halto, e ta preparando. Laurinho Yanga, nos tin Safier Yanga, ya nan tur ei tin prepará di nos papia di nos club, di nos club, nan tin Cuanto ku club di prepará. di judo tin na Boneiru? Alrededor awor tin tres grupo. Tres grupo. Si, si, si. Tin esun Judokai Victory, anos di Rincon Judo Club, anto tin un otro grupo mas mi no kòrda, mi no kòrda kon nan yama esei, Playa, cosa òf. Sa tin campeonato entre tres club ei tambe? Si, no, basta, basta aña. Si. Basta aña, fe aña 2016 nen ta tin e ultimo campeonato. Campeonato. Ya despues ko a, bo mes sa. Si, si. Ko down, despues a bin kofi meimei ta piyo ainda. Anto awor aki, Awor ki si ta bai awor aki akisá nos di pa. Rincon Youth Club si no keda para nunca. Nunca, Nos a keda drai, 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 drai ku muchanan to. Te awor ki tin, tin judokanan of muchanan hobennan di otro. Barionan bin te Rincon pa tren si kanon. Despues nos a suavesé, Laurindo, Laurindo Yanga awor ki ta esun ku ta cosa, el a suavesé, el a bin playa, el a lanta un grupo tambe ke ta duna ke men, nan mester bai te Rincon. Ke men tin un dependans di Rincon y su club bes na playa. Awor ke si un mucha, un mucha ke par, ke bai siña judo, ku ken e tin ku tuma kontakto, kiko e mester tin? Laurindo Yanga. Si. Laurindo Yanga pasobra e tin su. Facebook ku tur e kos e kada bes e ta subi manda kos pa hende anto na e dos liga Eric Cooks ya Eric Cooks anto ya ami tambe si si hendenan aserka mi mi ta zua pa nan e kontakto pa nan kos a lo mihor Rincon Youth Club su trainingnan pa e hobennan ta riba tur djamas ku djaweps mitari mitari shete djanochi anto nan por nan por bin ei na e gebou tambe e dos dianan ei. Djamas ku djaweps nan ta haña Lorinha, personal, Eric etcetera ku nan por tuma kontakto i ku nan por afiliá. Pero nos meta, ami meta ta pa nos bon ta aktivo awor ki nos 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 direktiva aktualmente menos a manda yamada pa si tin hende nan pa bin den direktiva so nos ke Cambia e direc ke men bin ku eleccion pa wak si ta bin cambio y pa sigui traha riba e afiliacion. Anto nos tabata seca seca yeg'é. Kon ta ke mayor dje muchanan ku ta hasi yuda? Nan ta ei. Nan ta ei. Mi ta mira nan ei. Ami mes no ta duna training, mi ta den directiva si y ora ku tin examen o ora tin competencia nan mi ta ei pa supervisa pa wak wak tur kos, bo sa yuda e otronan pa tur e kosnan kana bon. Anto mi ta mira mayornan, anto bin ke muchanan tin di nan ta baha nan bai bin bek, tin di mayoria ta keda. Hopi di nan ta bo tin di diferente nashonalidat muchanan ku ta partisipá? Mi awor ke nos tin diferente nashonalidat na Boneiru, bo tin hulandes europeo, bo tin peruano. Mi no sa, mi no sa den clubnan na playa aki, pero na Rincon e ta, E ta e ta, si e ta minimal. Minimal, si. Minimal. Un programa pa pa motivá e muchanan berdad na skol pa drenta den e Sigur deporte sigur di judo. Laurinho nan ta aserká ketu bai ya mi ta kere awor aki mes despues vakansi aki lo tin muchanan ku lo ta bai kuminsá ya pa kuminsá ku komo judoka nobo kuminsá train i esunnan ku ta ei kaba tin nan ta bai ta bai tin un eksamen pa esun hobennan his aki dus ku. Nos di Rincon Judo Club ta actief. Nos ta actief, nos ta ey. Caminda pa 50. Si, caminda pa 50. Bo deu Dios pidi salud. Bon, nos a yega na e parti final. E conversacion a bay completo, informacion di domino y tambe di judo. E parti final mi ta lag'el pa George Kroon tin un mensahe of algo mas pa trece dilanti. Bon, mi mensahe mi tin ta ta pa pa mayornan pa laga nan yunan partisipá mas tantu posibel na deporte. Mi ke men deporte yuda so, deporte en general, laga e muchanan partisipá na deporte pa motibu dor di deporte unu nan nan ta e disiplina bo por bo por bo por regle dor di esei Bita tambe e mucha ta haña kurahe pa enfrentá su trayektonan di bida. Pasobra den deporte tin tur kos, sigur di yudo bo tin tur e fasetanan ku bo ta pone pa e mucha. E mucha ta siña lideresa, e ta train su forsa, e ta train su mente, pasobra e tin ku pensa rápido. I siña kon e ta pensa rápido, e ta siña tambe kon pa e e por e por e por dominá su mes, ke men ke ta rabia, etsetera. Su su emoshonnan e ta dominá mas fásil. I ami ta mi ta hasi un petishon riba komersio en general pa yuda tur e deportenan ku aserká. No un so mas ku otro, pero yuda tur deporte ku mas aserká pasobra tur e dirigentenan ku ta den deportenan ta pa yuda e hobennan pa nan tambe yega na nivel. Manera ami semper mi a bisa mi disipulonan wou boso a yega mas leu ku mi a yega. Meskos mi ta bisa mi yunan wou boso a yega mas leu ku si mi a yega mbo wou boso a yega hbo òf bai mas ariba. I nan a tende mi te ainda. Anto mi ta spera ku den parti deporte nos por hasi efekto ei riba e hobennan pa nan por sigui hasi deporte i yega na un kaminda ku nan ta defende bandera di Boneiru tambe den kompetensianan. Dios laga nos logra ora nan yega den kompetensianan. Pasobra mirando e sistema di afiliashon, si bo no logr'é, ya, e ta hopi jammer. Ok. Bon George, danki tabata huntu ku nos. Nos a logra tòg pa trese George den e programa, despues ta tin komunikashon ku no a bai bon. Pero e informashonnan tabata interesante, sigur riba e parti di judo ultimo aki. Dominó nos a keda pendiente pa wak ki ta bai pasa otro aña ku dominó. I judo kaminda pa sinkuenta aña. Shonnan, nos yega na e parti final. Awe mes si ta hunga, wak mi uniform di Boneiru. Selekshon di Boneiru a komprendé ku na FFB nan tin un par di hendenan ku ke uniform por pasa ya banda wak. Bo ke un uniform di Boneiru? Yama Luti. Yama Luti bo ta haña uniform di Boneiru serka Luti. Bo tin ku paga. Ah mester paga, mi sa mester paga. Ami no sa ku mester paga. Luti mester paga, Luti mester paga pa bo uniform? Laga nos sa. Laga nos sa, selekshon di Boneiru ta bai un gato foral dje esun di damanan. Esei si mi ta kla pa bai wak. Mesora. Nos a yega na punto final, mañana nos ta ei bek, rumannan. Dia di Rincon o dia di Boneiro Tur esakinan ta trek tur hende bek Nos ta canta, ay nos tur ta canta. Hey! Nos tin Omira. Omira Snack awe tin su surkulento platonan di merdia. Awe nan tin rabu di baka, papaya stobá, chicken cutlet, anto ke famoso sopi di kabrito. Bai buska bo kuminda aya na Omira Snack. Peter's Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho ora i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peter's ta abrí di ocho ora i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor. Yama Ryan Minguel na 717 64 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Pieters. Yama Pieters Distribution Bonaire na 717 64 46. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom 5. Yama Max na 772 48. No pega kantidat pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment, dal Gami un yamá na 5 20 43 06. Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na 5 20 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Kòrda bon ku Reira Maria ta bai ku fakansi 28 i ta i bèk dia 22 di ògùstus pa sirbi bo. Omeras ta bende bo di mainta for di shete or i mainta, pastechi, krokèt, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Omira ta será i nan ta ei bèk 19 di ògùstus pa sirbi bo. Carlos Beach Bar, Si bo ke bai sinta den bahianan i dal un cocktail, pasa libremente na Carlos Beach Bar. Carlos Beach Bar ta sirbi bo tambe tur loke ku bo ke. Shownan, bai libremente na Carlos Beach Bar i sinta disfrutá di e bahia di Boneiru. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Tur esakinan di unda Ackerman Auto Supplies. Nan ta masha gusta. No keda sin bishita Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Tambe ta keda Napa ora bo tin mester piesa pa auto ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan Bo ta haña nan na Napa Auto Parts. No lubidá ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stòk. Nan tin bateria, nan ta traha slang hidróliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta haña esakinan na Napa Auto Parts. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Pavo Real ruman, bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia Cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tanto Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real. Y tambe Pump Station Rincon pa bo por tank trankil, Pump Station Rincon gasolin, gasoil, boter di gas chikitu. Tur esakinan ta na Pump Station Rincon. No lubida tambe cu tin zeta pa motor, tanki gasolin como di gasoil. Pump Station Rincon pa bo tank super trankil. Ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Yama nan na 717 63 66. Fábrika di Blòki Balentina. Blòki pa blòki, tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di Fábrika Blòki Balentina. Kabesia pa pilado. Banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, pero kuidou pa bo no brua pèrdè plaka, paso esun ku ta bende blòki ta esun di B. Valentina, B di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, E webonan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webonan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webonan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Kiter, Pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter, Kiter, Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ta na Kiter bo mester ta. Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Tung Fong Store, Tung Fong Store bo mesa. Bo mester algo pa bo bisti nechi, mi ta recomenda bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume, Tung Fong Store. Bo mester di cos pa haci pa bo cas bunita, Tung Fong Store. Mas cu claro, no lubida cu Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur cos cu bo ta pensa di un tremendo negoshi. Mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin machine di cose. Oh! Masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek, grill, tur kos bo ta haña pa na Flamingo Party Rentals. Pa kasa dos tres bia kos no a bai bon, bo tin pensá di kasa atrobe? Flamingo Party Rentals. Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio? Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Comunion? Flamingo Party Rentals. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, Flamingo Party Rentals. Pa tur esakinan, yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubidá, nan ta keda kaminda ya tobako i Kriabon tin hopi kuminda pa bestia ku a kaba di yega na Kriabon. Constant BV di nos amiguita Liseta huntu ku Patun Saragosa. Bo mester di un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa. Mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc su sistema ku nan ta traha airu, vacuum. Ora bo flush'e e ta hala e shushi bai kuné. Un tiki awa ta basha, esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No lubidá ku nan tin e veneno ku nan ta mata tur onkruid tambe. Constant BV i bo por swipe tambe na Constant BV. Yama Liseta libremente. Malas Catering, Malas Catering Surinaamse eten. Ai Malas, de lekkere pizza, di bami, di roti, oh, God zeg! Oh, housi moxi, ai ai ai, dushi mes hombu na unda? Na Malas Surinaamse etens ya. Mitar di djesdos nan ta cuinsa, bo por yama tambe y order bo bami, nasi y tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde gip, yama Malas na shete ocho dos, diesinku ochenta i seis. Yama Malas Surinaamse eten for di djabierna, djasabra y djadomingo. Malas Catering. Union Mini Market Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki cantidad di fruta y berdura fresco a caba di yega na Union Mini Market cerca Patricia. Bo mester di un cru na Caya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i berduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, setenta i ocho. Union Mini Market. Bonera Grill, Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi. Na Caya Betico Croes, einan bo ta haya Mike cu su garoshi, para trempan den oranan di atardi. Cla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigu Jerry Frans. Bo mes sa. Bo tin manera bo kliko ta holi malu. E ta holi un oló ku ta bisa che, saka mi wayami. Mi ku e oló aki hòmbu. Kon ta yu, holó malu di bestia putrí karni. Laga Mister Sweeper dale un labá pa bo. Limpi limpi. Mira aki, Mister Sweeper ta dale un labá, esta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta e ta peñamentu di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru. Ku tin kapsalon. Mister Zipper ta dale nechi nechi pa hambe babo. Mister Zipper ta limpia kas, hotel, apartament, tur kos. Yama Jerry libermente. Mister Zwipper ba tende? Pastechi and More di nos amigu Egon Manuel. Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku Jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di Sinkor òf seka Egon Manuel aya na kantu di a playa. Egon! Silfam Cargo and Services, bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bo hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e miyo variacion di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidie bra bra vrum vrum, bo ta cla. Pastechi cosna beef. Tin carni ham keshi. Pastechi carco, pastechi pisca, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake carco, Johnny Cake rookworst. Ta di bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitari ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Ta di bra bra vrum vrum. Rocargo Logistic Services ta specialista den verhuizing, tanto pa paketá y descargá. Rocargo su personal ta atende bo carga na un manera personal y profesional. Tur siman container ta sali garantisa for di Merca y Hulanda directo pa Boneiru cu un tempo di transito minimo. Agente na Merca ta Amcar Freight. E agente na Hulanda ta IFC International. Rocargo ta traha bo papel di duana rápido, atendé pago di tur bo gastunan di ABV, flete i transporte. Rocargo ta brinda bo un servisio kompleto ku tur gastu ariba un faktura, práktiko pa bo atministrashon i sin kore kore. Ku Rocargo importá bo karga ta fásil i lié. Nan ta situá na Kaya Industria 12, telefon shete djeshete 89 22, email info at rocargo dot com. Den armonia i hermandat, asina huntu nos ta forma un Bati man i kanta oh, kanta fo'i bo kurason, alsa bos i kanta oh, Boneiru ta nos nashon, pueblo humilde, semper kontentu, ku sonrisa riba nos kara, huntu nos ta kanta. Entidat Públiko Boneiru ta invitá pueblo di Boneiru kompleto na e gran selebrashon di Dia di Boneiru seis di sèptèmber próksimo. Fruta i bèrdura ta importante pa nos. Nan ta riku na vitamina, mineral i fibra. Komiendo un sierto porshon di fruta i bèrdura tur dia ta yuda prevení sobrepeso i malesa króniko. Ban kome fruta i bèrdura tur dia. Sembra awe pa kosechá mañan. Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridat Públiko. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E kue di sushi aki ser mi bon tin e dominá. E ta hasi su parti riba sushi landfill. Abo hasi di bo, solo pa tu sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí. Redusí, reusá i tambe resiklá. Abo ta ora i hasi bo kos. Tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi, limpi. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Chip of swipe tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fácil, sigur i automático. Ora di paga, por swipe mi ta safe, mi ta chepe. Tur caminda, swipe no tin no di cash, bo tin cu chepe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru i Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djamars 29 di augustus. Poco poco nos ta cana yega final di luna ocho di aña binti binti tres. Rapido tempo ta bay, unico cos ta tene nos ta e solo cayente. Mi di si esaki ta balcon di fierno con sala lo ta? E balcon si ta asina cayente con sala di fierno lo ta? Awe nos ta bay papia riba e industria cu ta di mas importante te ainda acerca nos aki na nos isla cu ta turismo riba un di e pilarnan mas importante cu nos economia ta drai riba dje no ta e unico pero e ta esun di mas importante te na e momentonan aki y nan ke tu bay ta purba ta di un forma dinamico y e biaha aki nan tin lansa un programa nobo cu yama programa di innovacion si mi no ta ekiboca nan ta acerca nos. Director den persona, Miles Becerra, compaña señora Angel, sí, ta un cerca nos. Nan nos ta conversa cu nan riba e proyecto. Bon tardi, bon bini cerca nos. Danki, un feliz tardi tambe ta tur esun cu ta scucha nos y volg nos. Great di nos stay back den bo programa. Laga tòg un tiki bista terug. Bo sa tin un par di proyekto di beurs etcetera. Kon nan ta kanando? Dis un update chikitu. Bon, mi ta kere overall for di kuminsamentu di e aña nos a bin ta lansa diferente proyekto. Na promé mitad di aña nos a enfoká hopi riba e parti di edukashon, duna mas oportunidat na nos komunidat lokal pa sigui studia. Por ehèmpel ta tin e proyekto di e scholarship program. Esei a sigui bon, nos tin diferente hende ku a apliká i ku a risibí tambe e fondo pa esaki for di e personanan ku a bai studia pa manera di skol den e ramo di turismo, te ku personanan ku a bai pa kòki afó. Tin un grupo awor aki, segun mi no ta erá ta na parti di mundu nan ta awor aki. So Bulgaria? Bulgaria. Ah, mira, e pareha. Si, e pareha ku tambe a bai afó pa ku esaki. Toevallig e siman aki, mañan, por sierto, nos a bai komuniká tambe un un tambe un hóben ku ta bayendo mbo akinan ku tambe a risibí tambe su e parti di grado di estudio. Dus e proyekto ei sigur ta ganando bon. Anto for de rest di mes tin diferente otro kosnan ku nos ta bezig kuné pok pa ku desaroyo turístiko, ku airlift. Mi ta kere nos tur por a mira pa promé bes den historia pa fin di aña awor aki nos ta bai tin kuater buelo di Atlanta ku Delta. Den pasado semper a den un buelo pa siman, kisas dos buelo pa siman. Awor aki nos bai tin kuater buelo kuminsando novèmber. United te ku te ku aprel otro aña. Anto pa nos awor nos tin nos no eigenlijk nan a indiká nos nan nan a bai akuerdo ku nos proposishon. Anto nan di na nos si nos por demostrá ku nos por yena e buelonan aki nan ta sigui papia pa futuro. Anto United Airlines mesun kos. Tambe semper nos a kustumbrá ku nan un bia pa siman for di Newark i for di Houston. Ta bai oumentá pa tres bia pa siman for di Newark, pues djasabra, djadumingu i tambe djarason, tambe pa final di aña aki kuminsando desèmber. I tambe buelo nobo ku nos a anunsiá di Canada, ku pa historia boneriano nos lo tin konektividat scheduled air for di Canada, si tambe ta kuminsá desèmber diesdos si mi no ta erá, kaminda ku nos tambe na Boneiru por book bai dirèkt Canada for di Boneiru i tambe vise versa. Den pasado ta tin buelonan ban bisa Charter, ku bo ta mira e baha pero yo no por subi. Awor aki ta buelonan regular ku ta nos supo hasi uso di dje i ku nos ta kontento di dje ku tur esakinan ta netamente pa nos bai kontribuí na e oumento turístiko di kalidat ku nos ke. Pasobra si nos sigui krese for di Europa so, bo no ta bira e kalidat di loke ku e persona ta gasta. Ta p'esei e enfoke ta riba Norte Amerika ku ta inkluí Canada, inkluí e merkadonan den kada di Estados Unidos, kaminda ku nos ta mira Basá riba sifra ku nan ta gasta alrededor di shen sesenta dòler mas tantu pa dia kompará ku un turista hulandes europeo. Tei mi kier a puntra, e grupo di enfoke di e turismo diving of leisure, dus di di di. Un kombinashon. E diving ta keda si e base, nos a mira te ku awe ainda 80% di tur nos biaheronan for di Merka of Noord Amerika ta skohe Boneiru pa sop e mundu bou di awa pa por sambuyá, pero tambe nos a bin ta mira e ultimo añanan aki un tendensia ku tin hopi mas famia Koppelsnan ku ta bini pa relahá, pero tambe mundu kulinario, e mundu di aktividatnan riba tera, a manera e sportnan di awa ku nos tin, windsurfing, kitesurfing, ta birando hopi mas popular tur di nobo pa turistanan bini. Dus tur esakinan tambe ta forma parti di e mix. Anto pa nos atrobe ta importante pa nos por diversifiká asta tambe den e tipo di bishitante ku ta ku ta bini. Un pregunta tambe ku ta intrigá mi ta ku bo ta tin, nos ta yama e baby boomersnan, bo tin un rehuvenesementu den turismo di dive? Hende yòngnan ta, Diving, osea so yòn si, e bira bieu, korekto, si. korekto. Di diving spesifikamente nos ta mirando si ku tin un vergrijzing ku e e e e e aktive duikersnan ku ta bin Boneiru pa duik sinku seis dia pa siman, Hende esei grandi. ta hendenan di mas edat. Anto bo ta mira alrededor di entre 45 pa 65 te hasta 70 aña di edat. Pero door cu nos ta diversificando dentro di mercado aki tambe pa mas leisure cu ta persona cu ta bin pa no pa sambuya como e e prome cos y nan bo ta mira un grupo di mas persona mas yong. Anto yong no ta nifica diesocho aña tampoco pero ta nifica entre cuarenta y bisa 35 pa 55 aña. Hopi bia tambe bo ta mira nan cu kisas nan ta bin nan dos so of nan tin yu pero yu tin mas di edad caba y nan ta bini como famia. Ok, ke mester dus nos ta mira toch un mix. Si. Mencionando ora e airline ta tin un temporada of mi sa cu tin aki WestJet tambe ta pa bini esey a cancela no? WestJet den pasado tabata pa bini despues covid a dal aden e no a logra mas anto ora ke nos a convence nan pa cuminsa bek anto nan ta bay cuminsa pa final di aña. Nan ta Dus bini si, cu si, si, december mi acorda e 12 nomber si di WestJet WestJet ok. si. Bon. Bo sa a lansa un programa nobo. Si. Ke ta? E eigenlijk e Bonaire Innovation Project ta un proyecto conhuntamente mi ta kere ta cur na honor tambe na Eli, Eli cu ta hunto cu nos. El a prepara henter e idea concepto tras di e proyecto aki, anto nos ta netamente buscando pa inspira, innova y eigenlijk eleva e sector turistico door di conceptonan nobo di nos comunidad local. Nos ta mira tin hopi na Bonaire cu tin diferente idea, tin mira ta pasa na oficina di turismo ta hasta bel bisa ey mi tin tal cos, mi kier bende tal cos cu turista por, anto bo ta mira cu tin hopi ideanan pero hopi hende tin miedo kisas dal e stap of tambe no tin e conocemento of e preparacion pa por hacié. Anto den e Innovation Project aki nos ta bay traha na dos banda, uno bini cu ideanan out of the box nobo pa turismo caminda cu nos ta bay brinda un experiencia nobo, pero na otro banda tambe Guia e persona aki òf e personanan aki den loke nos yama un shark tank i na esun ku sali mas mihó, ku tin e mihó idea pa Boneiru ku ta bai kambia e manera ku nos ta bai bende Boneiru den futuro, tin mag ti òf ta risibí ora ei un fondo di 10,000 dòler cash ku e por invertí den su negoshi òf den su eksperensia nobo, pero tambe uiteraard ku bankonan sna na mesa, ku Qcredits na mesa ku tambe ku oportunidat pa sigui amplia e tipo di eksperensia ei ku e persona a presentá. Eli, e dia ta duna bo e honor. Si, no. Hisa buta. Nacho, masha danki pa ku nos ta kenanan. Di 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 mi parti tambe nos ta nos a lansa e proyekto aki ku nos tin mas ku un aña trahando riba dje pa foral diversifiká e produkto loke nos ta ofresé na nos turistanan. No esei so, pero tambe duna oportunidat na un persona ku ta kana kisas ku un idea inovativo òf un idea ku por bira inovativo. Anto einan nos a nos a lansa e proyekto aki ku nos ta kere ku tin hendenan eifonan ku tin great ideanan diferente i nos ta bay guia nan anto kaminda nan por gana algu hopi serio pa bay ègt voer e uit. Dus nos ta hopi kontentu. Sky is the limit? Sky is the limit. Dus no tin restrikshon ku Ja, mester nan tin ku algu. no mi ke men ku nan tin ku pensa den tal direkshon, naturalesa. No, di mes algu ku naturalesa, ku kultura. Personanan di Boneiru, esei ta eigenlijk e requirementsnan. Pero open mindset, willing to work, bo echt kere den bo eigen idea, bo eigen vision, eigenlijk e e si bo tin e inspiracion ei, enton e willingness, e gana, nos ta Habrí. habrí, anto zeker ke pa bo sign up pa esaki. Oké, e idea ta e comienzo, e soño. Correcto. E tin ku pone riba papel? E tin ku pone riba papel. Tin ku pone riba papel. Den un sorto di di Den nos ta bai tin nos un nos feasibility plan. Innovation Academy, esei ta hunto ku Kamara di Komersio di Boneiru. Ta p'esei komo Ofisina di Turismo nos ta ei pa duna nos kontribushon di parti loke ku nos por. Kamara di Komersio di Boneiru ku ta importante tambe den e aktor den esaki ta bai krea hunto ku nos e Akademia di Inovashon. Esei ta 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 nifiká ku den un proseso di diferente seshon ta bai traha konhuntamente ku tur e personanan aki ku a wòrdu selektá basá riba e soño ku nan tin pa prepará i wèrk uit nan idea. Anto e ta no ta keda solamente pa wak toets e parti di inovashon, pero tambe toets e parti di desaroyo di un business plan, kon pa yega na e fondonan nesesario, kon bo tin ku start up un negoshi. So kisas un persona komun i koriente ku no tin nada ainda ku ta bisa van mi ke apliká, pero mi mester ei asta kisas pa registrá na KVK. Tur esakinan ta e proseso ku KVK Academy konhuntamente ku e Innovation konsepto ku nos a trese kuné ta bai sòru pa kada un hende di e persona aki yega na final ku nan tur por kompetí ku otro di bèrdat riba e mesun nivel pasobra tur ta bon prepará. Na final nos ke yega na novèmber ku dies kandidato ku kada un proyekto riba su mesun proyekto ku bo ta bisa kada un ta bon. Anto un por bai gana pero kada un tambe ta mester gaña sosten di diferente otro stakeholder pa kisas tòg vooruit e loke ku nan a bini kuné. Mi ke zona negatief. Pero un hende bisa si, pero mi ta duna mi idea, nan ta duna mi, anto abo ta koe hasié. P'esei mes, si, no zona negatief tabata un di e promé komentarionan ku nos a haña tijdens di nos, ora nos a lansa esaki. Anto p'esei nos ke bisa tambe ku bo idea ta ta bo idea, nos ta bai yuda bo tambe pa bo ta tin patent riba bo eigen idee. Dus na momento ku bo registrá, si, pa bo protegé. Dus na momento ku bo registrá na na Innovation Project, e idea ta yega serka nos so. Ke men eigenlijk ta nos so a mir'é e momentonan aki, anto na momento ku nos selektá e diesnan ei, ya, e momento ei nos E ta bira públiko. ta bira públiko, anto ta bo idea e ori. Pero ya nos a sigurá ku bo idea. Ta keda mara. Ta ta bo idea. Sí, sí. Mi tin ku bisa Basta si. e ta un úniko si. Ja, Sí, mi sí, tin sí, ku bisa. lógiko. Mi mira tin algun idea drenta, anto ta ideanan ku mi mira kaba. Ok. Sí, dus No, esei ta otro. Esei sí. ta otro, pero. Pero e mester ta ègt eksklusivo. Me, sí, e mester ta eksklusivo. E Òf mester ta un, bo ta mira e potential pa e ta un tiki mas exclusive òf ino, innovative. Anto asta ku bo tin un idea kaba kisas ku bo wak kaba na mundu òf ta bisa tòg ta pas ku Boneiru, nos bai challenge e persona aki tambe pa sigui pensa aun mas grandi kon pa sali mas Outéntiko na Boneiru. Kiko nos tin ku adaptá na kisas e idea ku tei kaba, pasobra mi ta kere no tur hende ta un Einstein ku bini ku komo asina lus na mundu, pero si por bini ku ideanan van oké, kon pa hacer mas outéntiko posibel ke keda mas serka di loke ku nos ta bon den dje komo boneriano. Oké, anto ora bo papia di akademia, no mi tin ku maginá mi ku ta bin kurso pa nan? Sí. Workshop, sí. Workshopsnan, diferente kurso ku bo tin ku forma parti di dje pa bo yega te final. Dus, p'esei te ku sèptèmber diesdos, si mi no ta erá, Nos tin dieskuater, nos tin e pida ku nos por inskribí. Despues di nan nos ta ranka sali di bia ku diferente workshop, diferente seshonnan kaminda ku e persona ta wòrdu guiá. Tambe pa konosementu di turismo, ki ta pasando ku sifras, ku data, pa sa áreanan ki ta ku bo tene kuenta kuné promé ku bo yega novèmber ku ta e dia final. Oke, hopi hopi bon bo menshoná des. Nos merkado El a kuminsá mustra òf stan por destilá sierto nesesidatnan espesífiko? Sigur ku sí. Sigur ku sí. Bo ta mira pa hopi aña for di temporada, mi por bisa kisas binti aña pasá, un persona di Tourism Corporation mes, mi ta kere Ronella Cruz a bin ku e South Tour, Noord Tour. Anto bo ta mira te ku awe ainda esei ta e. Bases ke tu bai. Kisas tin otro areanan ku bo por diskubrí i tambe vooral pa crowd management. Bo ta mira ku na un sierto areanan ta bira hopi hopi druk, anto nos ke verspreid dat òf bo ta mira tin oportunidat pa hasi otro tiponan di eksperensianan na Boneiru i. Dor ta p'esei tambe, por ehèmpel, un di e proyektonan ku nos a bini kuné for di kuminsamentu di un aña ta Marshe di Rincon. Marshe di Rincon a sali no solamente pasobra nos ke pone un marshe, no, pasobra nos a mira tin un nesesidat pa amplia e áreanan kaminda turistanan ta bai. Nos a kustumá pa bini den Wilhelmina Park òf plein den den stad, pero tambe kisas manda nan Rincon. Na momento ku bo bai e ruta di, por ehèmpel, Noord òf Zuid, bo por kombiná esaki tambe huntu ku un marshe di Rincon. P'esei tambe a bini, por ehèmpel, e konsepto di bario festivalnan. Bario Festival unda bini paso antes bay ke djis organisa un fiesta. A bay bek den e bario, a pidi e bario organisa nan mes, bini ku un konsepto ku na momento ku ora bo organisa algu den bo bario, nos por manda tambe bishitantenan pa bay einan pa eksplora einan tambe. Ta pone ku e sèn ku drenta, e sèn estranhero ei ta pasa den mas faseta di bo komunidat den solamente den bo kaya grandi, na kanti laman òf den Sorobon. No, so nos a mira ku tin hopi mas hende ku tin hamber di sinti e sèn drenta di es estrahero ei. Anto kon nos pas'é? Ta dor di pone mas plataforma den diferente barionan ku nan tambe mag di partisipá den e ekonomia ku nos yama turismo. Ma bo a menshoná awor i mi ta mi ta aplaudí pasobra bo ta ekspandé. Ma a tende sierto krítikanan pa loke ta trata Marshe di Rincon. Hende di si nan por yega òf nan no ta yega. Kiko bo sa ta eksperensiá komo defisiensia De pa loke ta trata e distancia of e localidad of. Sí, nos a cuminsa cu marshe berdad cuminsamentu di aña aki. Na momento aki nos tin sinku marshe si mi no ta era haci caba, anto despues di cada un marshe nos ta evalua. Oké. Despues di cada marshe nos sinta bek hunto cu e e team cu ta organise, nos team, anto tambe nos tende feedback di e operatorsnan mes kico nos tin mester y tambe cruise lines nan tambe ta hendenan cu a bin wak e marshe anto bisa nos You know what we can work with pa Mind nos. you, e ehecutivo di mas alto di Carnival Cruise Lines a bula bin Boneiru, so e kier a mak mee, e ke wak e Ok, pa sa pa ku e bira un pro- pa e bira un kos pa futuro. Ok. Pero bo tin ku comprende ku tur kos ku kuminsá un ta awe pa No, mañan lógico, e ta lógico. sukses, anto pero si mi por bisa ku tur kada un di nan tabata un sukses, paso kada un persona ku ta para einan kompletamente gratis, Nan ta bin sin nada, nan ta bai ku algu. Ta no ta ta keda na nos pa nos make it make it work anto konhuntamente pa e ta un sukses. Dus nos a proba diferente kos. Awor ke den pasado nos a nos a pone den wikènt, despues nos a bai den siman mas largu, diferente barku, nos a skohe kambia dianan. Ah, e ta e ta di e ta di aim pa barku en prinsipio. Si, E ta mará e na ta e mará barku. e ta ègt mará pa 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 e krus. pa krus, Pa krus, korekto. oké. Si, anto tambe. Nos a pone shuttlebuses nan, free shuttles di di Zuidpier pa Marshe y terug. Nos tin tambe nos a pone bandanan na momentonan ke men diferente. Incentives. Sí, pa bo pa bo check i evaluá ke men e ta un piloto ke tu bai anto ayera toevallig nos tin un meeting atrobe pa e siguiente kual ta dia djestres si mi no ta erá mi double check un mes aki di september. Pero. Anto einan bo ta mira tambe ku wak. Bo ta mira, bo ta sinti ku tin un kresementu. Tin un kresementu, pero tambe nos a hasi un yamada habrí na tur e stakeholdersnan, pasobra nos por organisá un plataforma ku nos yama Marshe di Rincon. E personanan aki nos ta kubri tur gastu pa por organis'é. Nos ta pidi kada un persona den Rincon ku ke bende algu, ku ke ofresé algu para grátis. Na otro banda nos a hasi un yamada na tur e taksistanan. Na tur e tour operatorsnan tambe. Hasi uso di esaki komo un parada nobo. Si nos ta kustumbrá semper di bai punto A pa punto B i C bin bèk pasobra nos ke kore mas kreda, mas lie pasobra nos paña mas sèn, pensa tambe riba e turista su eksperensia kon pa inkorporá esaki asta un parada di mei ora einan tambe pa por komplementá e loke ku bo ta ofresé. Hopi bia tambe den kuminsamentu nos haña komentarionan kisas di e personanan ku ta bende algu na marcha na Rincon ta bisa taksista ta pasa kore bai nan ta para. Of e tur apreta ta por bai ke bus pasobra nan ta bai te Washington Park nan no ta para einan of unda nan ta bai Gotomeer. Anto einan bo ta mira ku nos ta pidi tambe semper habri kada un hende inkorporá esaki komo un stop nobo den nan tur ku bo a kustumbrá ku den e ultimo dies añanan aki. Anto esei oke. Anto e bario di e festival di den bar tambe ta di Amy riba Cruz? No. No, esei ta mará riba Stayover Tourism. Anto esei tambe nos ta hasi konhuntamente ku e barionan. Anto esei tambe ta mará konhuntamente ku Tubi, konhuntamente ku diferente otro stakeholder, kaminda ku kada bario rondó di e fecha ku nan ta skohe tin maki di organisá algu, anto nos ta informá e turista di esaki. Anto esei tambe ta pone ku bo ta haña e mix entre e lokal i e turistanan den e loke ku nan ta selebrá. Pero ta un repeated festival, dus dus den e sentido ku si si ku e bario A a disidí ku ta dia 12 ta hasi su kos. Tur luna dia 12 tin ku hasié? No, Manera bo te sa men tin esun no. E Taste of Bonaire ta esun kada kuartal ku tin su fechanan stipulá. E bario festival mayoria bia nos ta laga den e bario mes, nan ta skohe tin bia pa pone rondó di e fecha di e bario ku nan ta skohe kuné. Pero tambe kisas un bario ta bisa bo sa nos ta mas organisá, nos nos mester dos bia pa aña, tin bia, dus kada bario tin mag di disidí kon nan ta hasié, mi sa ku por ehèmpel Noord Saliña ta hasié pa final di aña aki, dus rondó di nan fecha, pero kada un bario tin mag di hasi nan eskoho, anto nos ta supsidiá esaki. Supsidiá anto e keda den itinerario Korekto. di di oke. Korekto. E ta traha, e turista ta buska e koi? Sigur, sigur. Bo sa, ora bo, nos tin nos exit survey ku nos ta midi ku punta kada un bishitante ku sali for di cruise pero tambe for di bai bek ku avion, kon nan eksperensia ta. Mind you, kada un turista ku sali for di Boneiru den bintikuater ora ta haña un email yama nan danki pa bin Boneiru i tambe pa nan por duna nan eksperensia. Anto nan eksperensia nan ta yenel bek den loke nos ta yama nos exit survey. Esei ta indiká klaramente kiko nan ta buskando, kiko kisas nan sinti falta di dje, kuantu sèn nan a gasta na unda. Dus nos sa presis e kosnan ku falta, e kosnan ku ainda mester drecha. Nos ta bisa bo duidelijk, nos infrastruktura, nan ta bisa bo kada bia, ey, e kaya ki dia. Òf ey, ora bo sali for e aeropuerto, tin, bo sa e falta einan, e kaya ta tur tur kibrá. Kiko bo san por hasi? Pasobra nan nan ta hopi konsiente ku Mi mi a drenta un pais, nos a nos a yama bon bini, servicio ta bon, pero falta un par di cos pa mehora. Y nos ta consciente di dje y nos ta indica na e actornan responsabel. Oficina di Turismo tin un rol, no ta nos tin e rol pa drecha ningun calle, ningun rotonda, pero ta informa si na unda y ta p'esey bo ta mira tambe gobierno tene cuenta cu e feedback cu nos ta duna tambe. Un dje miedonan mas grandi cu cualkier industria tin ta Bad publicity di mouth to mouth. Paso e ta sosede on the ground, bo ta mir'é, bo corrigié, ta haña bo ta haña bo kuné. Bo sa di las di dje, riba por al e kosta ku bo menshoná ei. Bo ta bende, mi ta bai laga mi nai pone relashon. Bo ta kobra mi. 75 dòler. Si, bo ta kobra mi tantu sèn pa kamber, unda ku mi bai mi tin ku paga, mi tin ku bai Washington mi tin ku paga. Pero pa mi yega na Washington Park mi tin ku pasa den the moon landscape bla bla bla. Anyhow, mi tin mester konta boso esaki. E tipo di di mal publisidat ei, boso ta hañ'é? I si boso hañ'é, tin hende ta hasi algu den tin un kos por ehèmpel, si un taksista ta yama mi, ta yama tur ora den programa, lo baka e bis'é di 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 airport pa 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 stadion, un desastre e kamindanan ta, ya. Toilet, public toilet. Ki bosan ta e tipo di di. Nos ta atendé diferente No ta bosan, bosan ta hañ'é? reclamo. Nos ta hañ'é, nos ta atendé, nos ta tambe ta comunica. Na na final di dia nos ta e parti principal cu cada un bishitante ta yega se dje pa acudi pa kico ta, sea cu nan a perde un paspoort of cu un algo a pasa nan of un cos cu nan ta sinti cu no ta bon, nan ta bin cerca nos. Hasta kisas cu nan a boek un hotel, anto e hotel kisas cobra mas caro cu nan ta bin cerca nos. Cada un caso nos ta atendé individualmente y nos ta hasta. Papia personal ku kada un di nan pasobra ta loke Bonaire ta konosí p'e, pero for den su totalidat nos por bisa si ku nos turistanan ta hopi satisfecho di e loke ku Boneiru ta ofresé pa ku nos kalidat i sigur tambe nos servisio i nan ta mira tambe ku nos ta mehorando tiki tiki loke nos tin komo fasilidatnan, tualètnan ta un punto no di turista so, Di nos sector tambe cu ta indica ta bia toiletnan publico con ta para ta pesey nos ta tambe a duna pidi gobierno tambe ban bisa sosten pa nos por haña e toiletnan den beheer pa nos por bay maneha esakinan den futuro pasobra nos tin mas responsabilidad cu nos tur dia ta mira e turistanan ki dia barco ta yega cua areanan mester wordo atende pero mi por bisa si cu overall Kada un bishitante ta bisa si si bo wak nos repeat visitors rate ta hopi haltu, riba 50%, riba tur bishitante ku ta skohe pa bini bèk mas ku un bia durante kisas e mesun aña òf dentro di dos aña. Esei ta esei ta hopi positivo pa pa lógiko hopi positivo. Beachnan komo infrastruktura Sorobon ta un hopi popular pero e otronan ku gobièrnu ta purba Of ke bai hasi sierto remedio. Bo ta bosan ta mira einan tambe tin tin hamber pa mas beach? Bo wak, beach semper ta keda un trekpleister pa Caribe paso i tambe Boneiru. Si bo skohe bo bin Caribe bo ke mira beach, bo ke ta sinta riba un un ku fasilidat. Anto esei ta loke ku Boneiru kisas hopi bia ta ta no tin tur kaminda ta p'esei tur hende ta aglomorá kisas na Sorobon ta paso tin e fasilidatnan di i por yura un beach bed. Mi por haña un un bebida si mi ke etcetera. Mayoria otro playa of beachnan pu publico ta publico ku no tin nada. Anto un turista ku bini kisas binticuatro ora no tin e tempo pa kumpra un jug, kumpra ijs, bai ku ku bebe etcetera. I ku ta pone e ora ei ku tin un preshon enorme riba Sorobon den momentonan aki pa ku e mundo krusero. E mundo di stayover bo ta mira nan ta hopi mas nan ta durf, nan tin nan pick up. Nan ta kohe rònt, nan tin nan dje koe bia den nan apartamento òf nan hotèl ta bai kuné. Pero pa ku e mundu di krusero bo ta mira tin un yamada si pa por amplia i ta p'esei nos ta kontentu ku e desaroyo tambe di e parke nobo na Sunset Park di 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 gobièrnu di Boneiru ku tambe ta bira un área mas ku un hende por bai kisas pa hür algu òf pa bai landa. Dus einan bo ta mira ku tin un nesesidat si pa tin mas áreanan ku bo por versprei e tipo di biennan ku lo ke bai landa. Biendo bek riba e Innovation Plan mes, ora ku boso sera inskripshon, boso boso skohe T Academy, den boso mente, boso tin un time frame ku ta bisa tende ora una bes ku mi tin ekis kos e ta bai den produkshon, sea ta kos ku ta produsi òf ta kos, tin un time frame mará na dje? Inskripshon ta sera dia dieskuater. Nos lo publiká e innovators fin di sèptèmber. Na e momento ei di sèptèmber te ku fin di novèmber nan lo ta den un. E academy. Sí, un academy prepará nan pa e Shark Tank di novèmber. Anto nochi ke men na e momento ku nos selektá e winner, ki dia nan ta kuminsá? Ya dependé ki. E proyekto. E proyekto. Dependé e proyekto. Si e proyekto ta rekerí algu, un infrastruktura bo tin wei traha, kisas mas largu. Si ta un proyekto di un eksperensia, i noem un voorbeeld, si bo ta bisa bo tin un kas na Antriol i mi mama ta bai kushiná bo kumpra traha funchi, tur kos kisas fásil. Funchi so bo tin kumpra anto bo ta kuminsá bende. Dus atrobe ta dependé kiko bo tin ku hasi, ki idea bo ta bini kuné. M'a komprendé. Si, ta e ora nos nos lo mira ei. Oké, bini bèk un rato riba tòg nos ta papia di turismo en general, kon e ta desaroyando na Boneiru? Bon, voor de rest bo ta mira ku tin hopi mas Atencion pa turismo, hopi mas interes den turismo tambe, hopi mas personanan cu ta yama cu ta sea cu bay studia den e ramo, bo ta mira opleidingnan tambe ta wordo duna den mbo tambe na nos mesun idioma na papiamentu, bo bira un chef kok of a bira un kok of a bira un medewerker, bo ta mira tambe wak con cu bay bin, nos ta den un fase di crecemento, un fase tambe caminda cu Nos ta dal bezig dal stapnan basta grandi den desaroyo turístiko. E introdukshon di loke nos ta yama e entry tax ku ta tin hopi diskushon riba dje na kuminsamentu, ta un novum pa Karibe. Hopi isla den Karibe ta bezig ta wak nos bisa hombo, ey, mas rekoitá, so bo ta kita un dor di kabes for di un peso di sektor privá ku hotel, ku car rental, ken ta paga, ken si no ta paga. Un kaminda bo ta drenta, un kaminda bo ta paga i bo tin un direkte cash flow pa ku abo a. aparato di gobièrnu. I nan bo ta mira ku nos dal un stap basta grandi pa eigenlijk krea un fundeshi nobo di kon ta manehá turismo. Awor aki ta awor aki ta na nos ame data. Nos ta e úniko isla awor aki despues di hopi aña ku dies aña largu ku Boneiru no por a indiká kuantu bishitante ta bini, di unda, kua luna, kuantu biaha nan ta bini, ku nos por email nan bèk, yama nan bon bini, etcetera. Nos yega na un fase awor aki ku nos di bèrdat por tuma desishonnan basá riba data. Ta p'esei ora nos hasi nos strategianan kisas pa implementá un kampaña ku nos bai kuminsá kuné ora aki na New York òf na Miami, nos sa presis den kua bario na unda nos mester ta pa nos por haña e tipo di hende ku nos ke basá riba loke ku Boneiru ke ferwagt for di dje pa futuro. Anto tur esakinan ta pasobra data ta hasi esei posibel i den pasado esei no tabata posibel. Anto, tambe bo bo ta mira un sinergia den sector priva. Nos a papia for di tres, kuater aña pasá ku mester invertí den nos produkto turístiko. Nos ta papia riba nos ke high-end tourism, pero nos tin ku invertí. Anto awor aki di bèrdat bo ta mira proyektonan hotelero ku ta bezig ta invertí den nan produkto. Si bo wak bo Captain Don's ku kameranan nobo nobo ku awor a renobá, Harbor Village ku tin años ku nos konosé awor aki ta renobando tur nan kameranan, saka tur kos. Kumsa for di nobo pa no por tin e nivel ku nos ke. Delfins tambe bo ta mira tambe bani aeropuerto Belafonte a kaba di sera weekend aki ku nos ta kere ta bon. Nan ta sera un luna largu pasobra nan ta bin hasi tur kamber di nobo fo'i tegel ku baño ku tur kos ku ta pone ku ta bai duna nos e oportunidat pa nos por hisa nos kalidat di loke nos ta Mi tabata ofresé. sa bo usa Belafonte ma komo tin kambernan di sinku shen dòler pa nochi. Korekto. Belafonte ta un di hotelnan ku ta kobra high end anto ku ta yen Prácticamente hinter aña, anto ta espacio nan no tin mas pasobra nan a traha y nan a caba, pero y nan atrobe ta algo hopi exclusivo cu bo ta haña como pakete inclui cu ta hopi bunita atrobe cu ta parti di e producto turistico cu nos ke pa Boneiru tambe. El a menciona, e mes a menciona, e mes e mecha mi ta bai e entry tax. Correcto. Kico honestamente ta e kehonan mas Grandi ku ta haña kontra di aki. Ta e repeated ku nan tin ku paga. Kiko ta e kehonan ku ta bisa gobièrnu tene? Sinta un ratu, evaluá, pasobra e ta bon, si mi ta kere primero tin tin duda riba dje, pero e tin poko kos ku ta tin poko sumpia ku ta hink'é nan ainda. Mi ta kere e promé keho. Mas grandi ta esun lokal. Ta esun lokal. Ta esun kaminda ku e boneriano biba afó tin ku paga e 75 Esei ta dòler. un sigur. Si ta un sigur. E turista ku ta bin Boneiru, anto e ta bula bai Aruba, bole mester bole paga 75 dòler. Esei ta e keho tambe. Esei ta e keho mas grandi di turismo, ku nan tin ku bèrdat nan e island hopping ta bira nan tin ku pag'é Pero atrobe. si island hopping ei wak na final di dia nos a mira si ku sifra ta indiká ku tin mas hende ta hasi island hopping for di Aruba Kòrsou bin Boneiru en bes di ku un hende ta bin Boneiru por ehempel un siman dos siman ku ta bai Kòrsou. Bole biba. No. Es mas tantu e ta pa un hende ku ta na Aruba kaba i ta bisa, e mi ta bai un dia Boneiru bin bèk. Anto nan ta bisa bo kiko pa e un dia ei kisas e ta muchu karu. Anto p'esei tambe nos ta duna diferente advis na no na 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 gobièrnu van oke kisas por introdusí tambe loke nos ta yama e island hopping rate ku si bo ta un bishitante ku ta bin kisas pa un dia so bo ta paga un tarifa muchu mas abou kompará ku esun ku ta keda mas largu. Òf tambe ku si un turista bini Si tòg e ke bai bin bèk pa hasi algu, bo tin un luna di tempu ku bo bai bin bèk òf dos luna di tempu òf dos siman whatever ke ta. Keda mará pa kada bia. Pero tur esakinan atrobe mi sa ku awor aki gobièrnu ta bezig den proseso di evaluashon. Nan a tuma tambe tur nos rekomendashonnan, esei ta den proseso. Anto esun ku bo ta repeated visitor bo tin ku paga e tur bia. So e grupo ku ta ta akinan siman pasá, òf dos siman pasá, mi ta yama e grupo di preshon. Nan ta yama nan mes grupo di preshon. Nan ta bisa, en berdad e original e tax tabata 50 dollar henter aña, den e lanzada ta bin un cambio así mas alto, pero así pa cada biaha cu bo bin. Correcto. Esey tambe ta un keho cu vooral e repeated. No, ke men ora bisa nan e bin dos tres bia pa aña mes, anto cu e bin djafo, e bin djaleu, anto e paga 65 dollar, esey ta masha normal. Hasta pagando 65 dollar pa bia, nos sa wak averahe ta di un bishitante na Boneiru pa un mericano shete dia. Pa un europeo, hulandes europeo voornamelijk, djeskuater dia. Djesdos pa djeskuater dia of djesun pa djeskuater dia. Ta nifiká Ku kòrda e entry tax a bin pa remplasá room tax, remplasá car rental tax. Si tabata normal ku nan ta paga dieskuater dia, nan ta paga hopi mas ku esei kaba. Si ta normal bo ta paga shete shete dia, imaginá bo ku bo ta keda den un belafon di sinkushon dòler, bo ta paga muchu mas ku esei as persentashe gewijs. Awor aki bo ta hasi, bo ta fasilit'é ku bo ta paga un bedrag, no opstante bo keda un siman ni dos siman. Anto esei pa ami mi ta kere ta un rate normal. Sí, no, pero mi ke mester un ku bini dos bia i dos siman. Dos bia. E pa aña. Dos bia pa aña, nan ta normal. No tin ningun reclamo, ni tampoco cifra cu ta indica cu un hende bisa bo sa kico, mi no ta bay Boneiru, mi ta bay Cancun. Ora bo bay, por ehempel, na bo un par di ehempel, bo bay Aruba, bo ta paga dies dollar tax den bo ticket, bo ta paga room tax, Bo ta paga car rental tax y bo ta paga cualkier otro fee cu nan cu e hotelnan kisas ta incorpora. Nos no tin ningun di esakinan. Nos tin e entry tax so. Si bo bay tambe por ehempel Mexico, tambe bo ta paga loke nan ta yama nan entry tax di 45 dollar per persoon plus room tax plus car rental tax. Anto mi ta comprende tin biaha wak na final di dia e bishitante ta incorpora esaki den su bishita, den su budget, den su budget di cos. Anto pa nan ta mas fácil pa nan sa ku adelantá mi ta paga esei i mi no tin niun dolor di kabes mas, en bes di kada bia nos kobra nan diferente belasting individual na diferente kaminda. Anto na final di dia no tin ningun sifra ni tampoko ku nos a mira ku awor ki juist e demanda a subi e último seis lunanan aki kompará ku 2022 i kompará ku 2019 nos a haña mas bishitante, dus nos no ta no por indiká. E no ta efektando. No, e no ta afekt'é. Oké. E. Basta ku nos sigui duna si e servisio i kalidat ku nos ta brindando pa para bek. Den Lógiko, aeropuerto mes. Henter e bululu ora yega ei, kon por hasi mas klantvriendelijk? Ami ta yega masha klantonvriendelijk. Bon, esei tambe ta un un proseso ku nos a evaluá na diferente manera. Tin paisnan, por ehèmpel, ta inkorporá esaki den nan ticketprijs. Esei pa nos ta bira poko difísil, pasobra nos montante ta inkluí diferente otro belasting, no ta un fee chikitu so. Hopi biaha si ta bou di dies dòler, nan ta bisa bo inke den e ticketprijs, yu nan ta mira. Pero si tin sinku ta bai kambia bo perspektiva di loke bo kumpra un ticket. Pero, si nos ta papiando kon pa krea mas efisiensia, bini ku kiosnan, no se, no se, ami ta yama el e-gates, pero e por ta kualke tipo di portal elektróniko ku na momento ku bo yega na aeropuerto. Anto esakinan ta kosnan ku den nos. Foral bende lokal. Ami tin ku para den rei, anto pa suerte, mala suerte, mi a lubida mi mi ID. Mi bolbe bai bek atrobe te patras, siendo si mi ta un ingezeten. Bo mester pasa bo. Tin un liña di ingezeten den banda, anto mi sa ku e ta habrí solamente ora e tin buelonan grandi. Ora bo bin ku buelonan chikitu nan ta nan ta usa un liña. Anto esei ta kosnan ku mi mes nos ta papiando wak. Nos no ta solamente papia internamente pero tambe ku tur stakeholdernan di gobièrnu pa nos por purba krea mas efisiensia den esaki i ta bai tin modernisashon einan tambe. Kiko ta e legalidat, mi ke ta abri ku bo eso, mi ta heba tur rubian. Ki ta e legalidat di e meneer of e jefrouw ku ta pidi mi mi paspoort of mi mi. E ta un un ambtenaar, dus e ta parti di gobièrnu ku ta beoogd ku e mag di check sierto kosnan, si. Anto e ID awor, e ID mi ta verplicht di biaha ku mi paspoort si. Bo paspoort si, e unicamente. Dikon mi ta puntra e pasobra foral di Kòrsou, boneriano di Kòrsou bin nan haña nan ku problema, nan tin nan ID di Kòrsou. Korekto. Dus nan tin ku pasa 35. Sí, esei ta netamente un punto tambe ku nos a rekomendá i tambe un gobièrnu tambe a rekomendá den e proseso ora ki tambe ta evaluando kisas pa adaptá e lei pa no wak unda bo ta biba pa wak unda bo a nase. Pasobra si bo a nase na Kòrsou òf un di islanan den Karibe Hulandes, voormalige Nederlandse Antillen, no ta mak uit ku bo ta residente òf no, sorry, bo ta chèk solamente pasport. Bo ta chèk pasobra bo a nase meskos ku e boneriano nase na Boneiru biba na China ku ta reklamá ki ta paga 65, si bo a nase na Boneiru ta fásil bo bisa, ah, Paspoort ta bisa geboorteland Bonaire, bo ta paga por ehempel dies dollar so. Anto ta p'esei tambe un di rekomendashonnan ta di pasa papiando riba kambio ta por yega na esei tambe ku nos no ta wak place of residence pero ta wak gewoon place of birth. Sí, pero un kos mas nochi, mi ke bisa tambe ku tin mogelijkheid di refund. Dus bo bisa bo yega, dus bo yega na Boneiru anto bo no tin bo cedula ku bo na e momentonan awor aki. Dus ban bisa na e momentonan aki ku e lei no a wòrdu kambiá, adaptá ainda. Tin mogelijkheid ku bo por pidi refund. Dus na momento ku bo por show ku hey mi tin mi cedula ta lubida mi lubid'é, bo a paga 75 dollar paso ya esei ta esei ta esei ta e regla, bo por haña bo sèn bèk. Ba dal e klabo riba Martin, paso mi ta mi ta mi sa ku e señora ta tende, ta biba na Kòrsou, un boneriano, si e ta tende kisas e ta yama, ta nèt esei. El a bin reklamá. Pasobra ta mi mes a yud'é, mi yama un diputado, diputado su nòmber ta importante, e diputado a bisa si e por pidi refund. Sí. El a yega ku dos problema. Ora ku el a yama pa refund el a topa el a yega ku un señora ku ta kuminsá ta biba na Boneiru, ta un ofisina na Kòrsou, ta klòp? Un call center. Un call center. Depende, tin bia ta nos, depende ki tipo di issue ta. Sí. Ke men, pero si ta pago ta gobièrnu di Boneiru. No, no, mi sa, pero e ora el a yama pa refund. El a un kañe ku un kompania na Kòrsou. Por? Sí, ok. Ora ku e reklamo, mi sa ku ta mail òf ta kiko, el a splika mi, e mail a bini ora na un ámtenar na finansia aki. Nòmber di ámtenar tampoko no ta importante. E gaat er niet om, ta bai pa e prosedura. Ora ku tur e kos proseso a pasa, el a haña, no, sorry, lei ta lei. Bo ta tin bo ID, den 75 ta keda 75. Sí, specificamente esey, esey atrobe ta e bevoegdheid di e ambtenaar pa por disidi esey den e caso ey, pero normal No, no, te, te conta, p'esey mi ta puntra bo Santa, no ta asina cu ta un regla caba cu si bo bo por prueba cu bo a perde. E Sí. refund ta den e ley nobo. Sí, sí, no, no, pero bo haci awor aki mes caba. Ok, laga laga check pa pasobra, pasobra si no nos ta duna informacion cu ta bon. Pero segun e señora atrobe mi tin cu var af, mi ta pon un double check. El a haci tur e proceso cu bo ta bisa ey, pero na final el a ya no, bo bo tin cu paga toch. Ok, pero tur e loke nos ta combersando aki awor aki ta den un pochi di evaluacion. Bo sa tin un idea ki dia ta bini Bon ya, seta gobierno atrobe? e mester ta cla, nos atrobe ta duna advies vanuit nos organo, anto for di aña pasa ta den e proceso pa duna advies cu ya, no a cambia. Fin aña pasá, pero awor aki m'a komprendé tambe ku diputado Craane ta bezig ku esaki komo prioridat. Dus mi sa ku e ta kanando awor aki, dus ta kere ta zo zijn mogelijk na momento ku por kambia bèk den e sistema di gobièrnu di Boneiru. Sí, riba bo bai bèk kambia verordening i pone reglanan nobo etcetera. Persepshon òf bèrdat? Tin persepshon ku turismo ta bahando pasobra no por yena e kamernan. Tin hende bisa mi si, pero tene pasenshi pasobra na na Turis, si. No, ba, turismo, turismo no ta bahando, turismo ta creciendo. Unicamente tin mas tanto camber a wordo construi den un temporada mas acelera cu loke turismo por carga. Ah, e verhouding. E verhouding. Dus bo tin cu imagina, si mi wak bek na 2000, Ban bak ban bek dos 2020 of 2019 ku tabata e ultimo biaha ku tin konteo promé ku e pandemia a dal aden. Nos a tin 1749 kamber na Boneiru, total. Sí, ku ku kuantu ku un bishita bo ta mira mesora? Sin konta e Airbnb. e Airbnb. Anto esei tabata temporada ei ongeveer 150 mil turista. Di stayover. 155 mil turista di stayover. Sí. Si nos wak na aña 2022, inkluyendo un aña i mei ku nos tabata será, Ku nos a habri bek, nos a tin 2997 kamber. Kasi 1200 a bin aserka. A bin aserka. Awor, ora pandemia a habri bek na 2021 na yüli, bo ta mira ku nos a tin un un target si ta kon nos a bin yena e kambernan aki pasobra wak ora nos a sera, tur hende a manera nos a sera ya ban ban konstruí. Pero sin sa ku ora bo habri bek, bo no por habri bek Ku 20 vuelo extra. Bo tin ku habri bek pa kuminsá haña yama bek esnan ku a tei kaba ku mester bin bek. KLM a kuminsá bula bek, despues yüli a kuminsá bek for di Merka, tiki tiki vuelo a kuminsá, òktober te ku un aña despues cruise a kuminsá, no kòrda cruise no a kuminsá mes, ku ta pone ku e kamernan a habri pero e airlift no por a yega bek mesun rápido pasobra nos a konstruí den un temporada será. Anto awor aki nos a bezig ta haal in e loke ku a krese kuné den 1200 kamber adishonal. Kòrda eigenlijk nos a verdubbel nos kantidat di kamber. Sí, bijna. P'esei, p'esei, 1700 ku 1200. p'esei tur luna ora nos raportá ku nos ta mira un kresementu, tin mas bishitante, tin mas bishitante. Otro mi sa, sí, pero mi hotel ta bahando. Sí, pasobra nos tin ku versprei e mesun grupo di bishitante ei Den tantu mil kamber extra. Oke, e 650 averahe di 2019 nos 657 mil. Nos no hala bek ainda? Sigur. Nos a surpas'é, pero nos ta awor aki na. 660, seis. Na mi wak. Na mi double check. Na 2022. Nos por habri telefòn bo? Pidi bai puntra Feliciano pa yuda. So dje awor aki? Exacto. Pa Bo ta 2007, 2019. Ah, ja, ja, ja. Si. Nos a tin na 2000. E prome ku nos a sera nos piek ta 157. 157 mil, 2020 66 mil, 2021 111 mil, pasobra ku nos a habri mitar aña so, anto 2022 172 mil. Bon, bunita. Nos a krese bunita, pa nos, nos a yega nos KPI. Esei kasi 20%. Pero e no ta sufisiente pa e kambernan. Pasobra e 172 mil tabata si nos haña kisas 100 kamber èkstra. Pero nos haña mil kamber èkstra. Dus bo tin ku eigentlik krese muchu mas tantu. Pero nos ta konsiente ku ni nos aeropuerto ni nos infrastruktura no por karga shen mil hende èkstra. Ni nos no tin taksi, nos no tin karenta sufisiente, nos no tin sufisiente. Ku sa ku men e ta un kos ku mester bai geleidelijk, pero ta nos kambernan a bai muchu mas lié ku loke ku e isla mes por a karga den wendanan aki. Ke be ora ora ke ora bo sa tin un mo tin no bo sa pero tin un moratorio ora bo bisa hala rosea pa nos yega No wak, atrobe nos ta volg e loke ku nos a indiká for di 2007 ku ta nos masterplan turístiko ku wòrdu aprobá. E masterplan turístiko for di 2007 a indiká ku si nos ta na 150 mil hende, nos tin ku yega den e próksimo dies añanan ku 60 mil hende adishonal. E 210. Doshen mil na na binti binti shete. Doshen mil. Doshen mil na binti binti shete. Nos ta na shen sesenta i dos awor. Anto pero nos tin ku verspreide den dies aña. Nos no por haña sesenta mil hende den un aña. Anto pasobra nos ta verspreide den dies aña nos ta awor aki kaminda ku nos ta, nos ta netamente kaminda ku nos mester ta, ku ta na ongeveer shen sesenta i dos mil pa aña, pa nos por yega na 2027 na e kandidat di doshen mil. Dus tiki tiki ta un aña bo ta subi ongeveer ku sinku seis mil turista adishonal. Anto esei ta loke ku ta duradero, ku ta sustainable basá riba ku di bèrdat ku nos por atendé kuné. Oyente, bo ta na liña. Sí, bon tardi. Mi tin un pregunta pa e juffrouw ku e meneer ku ta papia asunto di turismo. E pregunta ta bai over e publisidat ku Boneiru ta duna e lokual ku pa atraé turista na Boneiru. Kiko ta e pes of tin mas tambe pero kiko ta esun e kosnan mas importante? La mi pone den praktika komo flamingo e sero salonan of e beach bunita ya por ehemplo asina den praktika kiko ta e kosnan ku ta ku ta duna ku ta duna komo publisidat afo pa e turista por haña e sintido pa bin Bonaire pa komo e atrakshon ku tin na Bonaire kiko e kosnan mas importante ta pa felicidad. Ok. Bon, ta diferente manera ku nos tin ta proyektá pa promové Boneiru, manera ku bo sa depende kua merkado. Si nos wak por ehempel e merkado di Merka, nos base ta e parti di e mundu bou di awa, diving. E manera ta profilá Boneiru komo e paraiso di diving na mundu. Di dos tambe tin e mundu kulinario, di tres tambe tin e mundu ku nos a promové loke nos a bisa it's in our nature, ku ta tur e E e e e Prome bo bai ta partinan bon pa akuátiko ku ta nos bon ta paso ofresé. abo sa precies kiko kiko bo ke i kiko bo ta hasi. Ta bon pa hende kon ora bo bisa mi mi ta promove Boneiru komo isla kulinario. Kiko esei signifiká? Ku nos tin e mihó kushina den Karibe? Bon, si bo Mas dushi? No, si bo wak bon Boneiru ta a wòrdu rekonosé no dor di nos, nos ku nos krioyo kinan, dor di World Tourism and Travel Association komo e kapital kulinario di Karibe. Nos ta e úniko, which means ku bo tin un nivel di restaurant di mas haltu den region. Na kalidat. Na kalidat di loke ku bo ta ofresé, loke bo ta hasi pa ku value, pero tambe riba e variedat di kushina ku bo ta ofresé. Nos tin restaurantnan di mas mihó i ta p'esei nos a wòrdu eskohé tambe dor komo un culinary capital i ta p'esei hende ta bishitá p'esei tambe. Meskos tambe ku Padi ta rekonosé Boneiru komo the number one diving, scuba diving destination in the world, ta Chafó ta rekonosé e isla pa ku Tin dos esaki. ku nos a splika kaba, keda it's in our nature. It's your nature. Oyente bo na liña. Bon tardi. Bon tardi. Mira, mi mi ta mi tabata un meneer ku a traha hopi aña den hotel. Ba ba bo radio pasobra bo tin feedback. Ya mira, no tiki mas leu mi telefon. Of a, no tiki mas leu, si. Tende mi bo? Si, awor si, limpi, si. Awor a yega un kaminda ku Dios lo soe djanochi, niun kaminda, bo no hay un kuminda kumpra, ma awor si bishitantenan a bin e lugar aki, nan a sali un kamin, anto bo bisa Dios so na Boneiru nada nan tin. Un bon kaminda kumpra un kuminda, mi mes a kore wak tur restaurant. Nada. Ke bo ta papia di restaurant no tin mas, pero kaminda di kome si bo tin truck si. No, e chak pan da e marina na sera nan. Dioso? No yu. Bon, boso nan tin un idea? Bon ya, wak. Nos no haña nunka reklamo di un bishitante ku ta bisa madrugá nan no haña ke kome, pero vooral e e fenomeno di trùk di pannan ku ta abrí te diesuno, diesdos ora anochi, tin bia asta te un ora di madrugá, te asta e pizza banda di Telbo. Ta bay haña, ta haña e personanan bishitante ta pasa cumpra un pizza madruga. Dus esey bo ta mira tin opcion. Awor cu si Ke ta maneho di suficiente, permit ta usa, sa? esey nos no sa. Ke men awor si ta suficiente esey ta un otro discusion. Ta nos no na otorga permit na ningun truck di pan ni nada. Pero bo ta mira si cu hasta restaurantnan ta ofrece cushinanan antes a cera dies or, ta habri awor ki te diesnor cu bo por come ainda te mas laat tambe anochi. Ok, pero e naturalmente un punto bo ta mira ki ta e maneho di permit si tin 24 hour. Nos no tin 24 hour. No, nos no tin 24 hour pa restaurant. E no ta cuadra den nos cos tampoco? Osea, nunca nos nos no a haya e pedido cu ta bisa cu nos mester di dje. Mi ta kere si cu lo mester tin opcionnan, pero no 24 hour estilo di franchise. 24 hour estilo di loke cu nos mes ta haci, come bebe kisas sopi, cosnan crioyo cu nos ta ofrece. Esei mi ta kere sigur tin pedido p'e. Kon ta ku nos local food? Kon kon e hendenan? Nan ta loko kuné? Sí, sigur ku sí. So nos no tin hopi, pero Nos nos no tin tin un hopi, par, no. nos tin un par goronan kushiná ta kushiná dushi, ami ke men. Sigur ku sí. Kada bes ku tin un prensa kinan na Boneiru semper nos ta nos ta stimulá nan pa nan try out e local food aki i tambe skibi erover. Anto mi sa tambe ku Virgie ta trahando hopi duru riba diferente culinary Workshops. Workshops kaminda nan ta bai siña tambe e local Kushina. food, kon pa traha e funchi etcetera kesaki. Dus e ta popular anto nos ta rekomendá sigur pa tin mas kaminda ku nos por bisa hey akinan bo por kome kuminda krioyo. Ma komo di oke. It's in our nature. E di tres, e di It's tres. in our nature ta eigenlijk nos fundeshi, nos slogan di loke ku nos ta Posishoná Boneiru kume na mundu. Anto esei ta pone ku tur kos ku nos hasi ta ta bira bèk riba e loke ku nos ta hasi ku ta den nos naturalesa. For e aspekto humano, ku ta e parti prinsipal, pero tambe e aspekto di nos naturalesa bèrdè, nos mundu bou di awa, e protekshon ku nos tin pa ku esaki tambe. Anto. That's who we are and that's what we are. Korekto. Anto esei ta loke ku nos ta bende komo e brand, e marka boneriano afó. I bou di dje ta kai si ta diving, ku ta si ta kuminda, ku si ta windsurfing, whatever ku e la ku e persona ta buskando. Bo a usa net un un pida awor ei tambe, windsurf. Tin time bo ta tende ku el a kai. Natural mi ta bisa ku ta boso ta tumbe No, boso no. ta isé. El a kai e dos semana aki pasobra biento a stop, si ta algu otro. No, no, mi ta papia di komo deporte en general. E e na tiene ta bisa nos brandersnan, Kiri, mi sa Tati, Patun, nan t'ei. Bon ya nan nan t'ei toevallig nos a caba di cera cuera tambe ora ki cu Tati tambe un di nos ambassadors nan pa promociona nos si si ki men tin hopi esfuerzo nos tin por ehempel a cuera nan cu Joep tambe cu Tati Frans nan ta promoviendo manera rond mundo toevallig nos a bezig cu un par di proyecto great tambe cuminsa na september hunto cu nan tin hopi parti promocional na tumando lugar pa cu windsurfing kitesurfing windfoiling tur e actividadnan aki cu tin. Di kon ta den ta en su lugar pa kaba. Bo ta di algo di bisa. Sei tampoco ta no, sei ta. Oye di bo ta liña. Bon tardi Monchi cu Eric, bon tardi tambe na e invitadonan. Papia di ki duro. Mi di bon tardi Si. na e invitadonan tambe, tremendo programa. Mi tin un pregunta, tumando nota cu di regata acerca, ki TCB a haci pa promove regata? Y mi no ke puntra mes ki nan a haci pa promove Dia di Boneiru. Mi ta ansioso pa sa. Danki. Bo, berdad. No esei tambe ta hopi great pregunta. Tur aña di nobo no ta dia di Rincon o dia di Boneiru so of regata. Tur actividad cu nos ta mira cu tin un oportunidad pa promociona Boneiru, posiciona Boneiru cune, nos ta promove. Cada actividad ta diferente si. Nos ta mira, por ehempel, dia di Boneiru, regata, dia di Rincon, ta trekpleistersnan pa buelonan of personanan for di isnan ruman. ABC. Nos no ta verwacht un hende sali for di Alemania pa dia di Boneiru bini. Pasobra pa nan kisas e ta un tiki leu, si nan tei nan ta kosechá di dje. Pero si nos ta mira oportunidat di Aruba ku Kòrsou pa nan por haña bishante for di e islan aki. Pa ku esaki nos ta traha huntu ku e esnan ku ta organisá, sea ta Rincon, e aña aki nos ta tin bon kolaborashon, si bo wak bon a saka for un kalènder promoshonal di henter e luna di aprel ku tur aktividat. pafó na Aruba i Kòrsou i tambe islanan ariba. Nos a a bezig tambe awor aki ta bezig tambe pa ku regata awor aki pa ku henter e e kalendario i tambe ku buelonan adishonal for di e islanan aki. Dia di Boneiru mes nos a tin un akuerdo den e kaso aki huntu ku Bikers Club e siman i tambe tin tur e esnan ku ta kore e Harley ku ta bin for di tur e islanan ku nos konosé ta bin Boneiru. Kada un di nan ta haña shirtsnan tambe di Boneiru, ta haña tambe diferente gadgetsnan pasobra ta forma parti di e selebrashon di Dia di Boneiru. Dus tin hopi esfuerso ta wòrdu hasi pa kada un aktividat dependiendo e loke ku nan ta rekerí. Den e kaso aki tambe pa ku regata nos ta duna sosten na e organisadó di regata pa tur e kambernan ku mester pa artistanan ku mester bini djafó, tambe prensa ku mester bini. Toevallig awe mi papia tambe ku un programa di televishon di Kòrsou Ku ke bin kubri henter e parti di regata akinan na Boneiru tambe nos na nos ta na mesa ku nan awor aki dus tin hopi esfuerso ta wòrdu hasi pa ku esaki tambe. Oyente bo ta lia. Bon tardi nochi ta Betty Feulanda bon tardi na bo invitadonan. Feliz tardi. Mi ta tende kaminda ku nan ta bisa turismo a subi riba na Boneiru no? Ja. Awe pa kasualmente nochi CBS no a saka tur asuntu di turismo. Ku tur e kosnan na CBS di Boneiru? Hulanda. CBS, no, Centrale Planbureau Statistiek Ah, na di Bos- Hulanda. Hulanda, si, oké. Ta sali e e asuntu turismo ei ku na foi 2019 turismo tabata 308 ku tres sero patras el a baha na 62 mil turista so riba Bon riba riba Hulanda. Hulanda. Awor si el a subi na Boneiru ta hopi bon. Sí. Mi pregunta ta, nos ta papia kendi ku boka no, nos no ta papia ku documento pasobra wak si tin algo asina e ta sali riba Boneiru pa nos mes mira? Claro. Esei ta e pregunta. Nochi hopi tempo mi tene sap ku ta taxista. Pasobra wak nos ke promove turista, osea nos ke hasi pa ami mas grandi, mas grandi ke tal lugar e ta chikitu. Pasobra wak si taxistanan ta kore di rama den kaminda, mi sa na unda ya banki a kibra ku tur e asuntunan ei. Anto kon e e jefrou bunita ke manera ei ta mira Turista na Boneiru, turismo na Boneiru, boso kaminda kibrá, un tin kaminda pa bai anochi, restaurant a sera, un tin kuminda. Awor ta kon nos por ta asina alegre bisa ku turismo a subi, kalidat ta bon, nos a sali number uno na unda, nos ta mas mihó. Pa duikmentu mi ta kere ku sí. Hopi turista merikano a bin pa duik. Esei ta e kos di mas fuerte di nos laman bunita ku nos ta. Pero e otro kosnan, kon e direkteur Maisey ta papia ku gobièrnu di Boneiru pa stress, pasobra ta nan ta e hoofdkantoor, no turista ta bai ei di bèrdat. Manera nan a bisa, kon nan ta buta prenshon riba un gobièrnu ku atende di. Di di orea di parti pariba e sali di parti pabou. Ok. Paso ta hopi reclamo di nochi. Anto e asunto di 75 dollar ei. Meneer Miles, ta con e oficina porta na Corsou anto a cobr'e pa Boneiru? Mi ta comprende cu bo por a duna mi un splicacion? Ja. Ta ken ta haña tur e ganashi of ta con e coge en cada otro? No. Masha danki. Feliz Danki. tardi pa boso tur. Tres pregunta. Cifranan ta wordo publica? Si, e cifranan nos TCP for di 2022 2002 nos a publica tur luna di nobo prome siman di luna habri nos ta publica tur caminda y tambe via comunicado cuanto bishitante bini compra cu aña pasa y aña 2019. Y por pon e bek tambe riba bonaireisland punt com. Dus bo Ok. por. Relacion, infrastructura malo etcetera etcetera cu turismo. Bo wak, e ta, Suficiente e ta atencion. tin hopi atencion, e ta un proceso, hopi bia bo ta mirando tin hopi camindanan ta wordo decha, cayanan ta wordo decha, areanan ta wordo cubri, Kaya bo tin e grandi. Sunset Park nobo cu men, tin hopi cos awor ta nifica cu kisas nos tin cu bay un tiki mas acelera ainda, pero tin hopi esfuerzo wor haci y mi ta kere cu nan ta scucha nos feedback tambe loke cu nos a pidi, no como turista so pero tambe como ciudadan local cu tambe ke mira un mehoracion. Anto. E di tres punto ta mira tambe parti di e oficina na Kòrsou no ta kobra ningun belasting. Ta gobièrnu di Boneiru ta kobra e belasting di esaki. E úniko kos ta tin un kompania di Kòrsou ku a desaroyá e plataforma, esei ta algu otro. Esei ta un kompania di IT ku ta konosí di e bankonan tambe pa traha esaki, el a traha e sistema ku por hasi e kobransa. Pero ta gobièrnu di Boneiru ta esun ku ta enkargá E ta haña un, e ta risibí tur e fondo Boneiru. No, pero e kompania na Kòrsou tambe ta gana ku VG? No, no ta gana VG, pasobra el a desaroyá e plataforma. Bo ta pag'é, el a desaroy'é. Oké. Oyente bo ta lian. Bon tardi. Bon tardi. Ata sap. Ata sap a yega. Sí, meneer. Mi ta eens ku bo ku no tin taxi. Pero dikon no tin taxi? Ta ora ku banki turista so taxi ta in Kruimus. E gobernantenan a duna e inversionistanan transporte. Ora ku nan yega na hotel, nan ta haña auto huur, nan ta haña scooter, nan tin restaurant, nan tin tur kos. Anto pa taxi ta bai haña un transporte fer. Ora ku ora ku KLM yega otro avion na yega no, ta dos tres taxi ta kore riba un freelance. E competencia ta grandi. Anto mayoria taxi ta pensionado. Anto tin mas auto Kompania ku ta hür outo ku tin taksi ta kore riba Boneiru. Masha danki, mi ta tende. Ta un realidat. Si, ta un realidat, ta un bon punto. Un di e kosnan tambe semper nos a boga p'e pa nos por amplia e kantidat di pèrmitnan ku tin pa taksi. Imaginá bo tambe pa por inspirá un grupo mas hóben tambe pa join e mundu di taksista na Boneiru. Di otro banda tambe nos ta konsiente ku ta p'esei ta trahando duru e mundu krusero tambe. P'esei pa promé bes den historia nos a bini ku kruseronan tambe den low season, barkunan grandi ta stimulá pa nos tin mas aktividat. Pero nos ta konsiente tambe ku si ora tin un barku, un avion ba, nos no tin sufisiente taksi pa akapará tur dos tampoko. Dus mester di ayuda di car rental i tourbus i taksista pa por akapará tur kaminda. Prome ku nos kaba mi kier a bai bek riba e punto di refund anto konfirma ku refund ta posibel si bo por yena e bezwaarschrift i subi riba e website tambe anto follow e procedure pa bo haña bo sèn bek si bo no tin bo sedula anto bo paga onrechtmatig bo ta bisa. Un miyon di danki. Turismo tin bida den. Sigur sigur. Turismo tin futuro den. Sigur. Tanto pa trahadó komo pa empresario. Sin duda. Ban p'e. Shona. Danki ku boso a bini. Danki na bo tambe. Na oyentenan te mañan ku Dios su poder. Yes. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.